Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta un bia mas directamente aki den studio di Bos di Boneiru pa trece bo informacionnan deportivo cu bo por confia di tur actividadnan di deporte cu a tuma luga of mayoria dje deportenan cu a tuma luga ayera tanto riba den baseball di Grandes Liga, den basketball tambe nos tin informacion pa duna bo y naturalmente di e parti di futbol tambe nos tin e weganan di Europa League tambe ta tuma luga ayera y awe ta bay compaña nos den studio tambe mi brother Ryan, mi colega Ryan Marta. Nos ta hunto pa bay hiba e programa aki pa bo. Un saludo pa Watty Merenciana y tambe pa Erika Mereciana, of Erika Mercera. Tur dos ta cuminsa cu M. Nos ta den e programa aki y Feliciano tras di konopinan pasobra awe deporte Bos di Boneiru ta pigidim bragadam bagadim bagadim. Cristiano. Bala bala. Pa ken? Ha? Pa ken? Pa Wati Sandoval Cristobal kabes di mundo. Korekto. Ryan un felis atardi pa bo. Un felis atardi pa bo Renny, un sa Feliciano, na nos radio oyentenan tambe ku ta skucha fielmente asina ki un felis atardi pa bosan tur. Korekto, nos ta ei, nos ta bai tin, nos ta bai un break kortiku asina i djis nos ta bin bek ku e informashonnan pa bo. Ay, un ko pasa Feliciano ke botonnan, boton a pega. E konopinan a pega, pero nos ta bek, nos ta bek, nos ta sali mesora ku e informashonnan di pa loke ta trata futbol europeo, Europa League Ryan. Ayera Sí, tin ayera den Europa League cosa ta cayente, naturalmente nos tur ta sigui Champions League, pero Europa League tambe ta e net esun di dos bai dje, caminda asina ki teamnan di rond Europa ta participa, esunnan cu no a logra yega Champions League. Correcto, ante e partidonan cu a tuma lugar tabata? Ta varios, nos a bai prome di Fenerbahce di anto contra Antwerp, esey a sali dos dos Renny, nos a bai tambe ekipo di Italia Lazio contra esun di Francia Marseille, esey a sali sero sero, bo tin Midtjylland contra Star uno uno, esaki ta tres empate caba riba e dia aki. Pero ora bo ta yega na Ludogorets a hunga contra Braga y Braga sa di gana uno pa sero for di Ludogorets. Bo ta tin Betis contra Bayern Leverkusen, esey a sali uno uno. Bo tin Rapid Vienna versus Dinamo Zagreb, esaki ta Rapid Vienna a gana cu score di dos pa uno for di Dinamo Zagreb. Bo tin Sparta Moskou ta perde contra Lyon. Kuater pa tres, Lyon ta gana Sparta Moskou. Bo tin Rangers ta hunga kontra Brøndby, Rangers ta gana dos pa sero. Bo tin ekipo di Hulanda ku ta kai vensí atrobe den Europa League ku ta PSV, e ta pèrdè dos kontra unu kontra e ekipo di Monaco. Nos tin e ekipo spañó Real Sociedad ku ta gana kontra Sturm Graz, ta gana un pa sero. Bo tin ekipo di Italia kontra ekipo di Warschau, Legia Warschau. Napoli ta gana tres pa sero kontra Legia Warschau. Despues bo tin Eintracht Frankfurt kontra Olympiakos. Ku minta ta Eintracht Frankfurt ta sali for di porta grandi i ta gana tres pa unu. I bo tin ekipo tambe Lokomotiv Galatasaray. Galatasaray di Turkia ta sa di gana un pa sero den e wega aki. I kaminda Bèlgika a topa tambe e ekiponan di Inglatera, kaminda West Ham United ta hunga kontra Genk. West Ham United ta sali di porta grandi ku un yantje ku ta tres pa sero kontra ekipo di Genk. Esakinan ta e weganan ku ta tin den Europa League. Sumamente interesante, naturalmente pa nos sigui esakinan tambe. En ieder geval, bon trabou. Bon trabou, sigur UEFA League ta trei mesun kos ku Champions League. E próksimo weganan di UEFA League tambe ta bai tuma lugá den luna di novèmber. Esei keda pendiente den e programanan ku nos ta bai sigui kuné dianan ku ta bini. Nos ta bai duna bo mas informashon di e standing pa loke ta trata e ekiponan di UEFA League òf kisas Ryan lo tin e standingnan kaba. Bo tin e standingnan? Bo sa net mi a kita for di chekinan pa mi bai esunnan di NBA kaba. Sí. Mi por yega na dje un bes aki sí. Sí, e ta bon interesante pa nos duna e e oyentenan e standingnan. Si ta bai ku esun di beisbòl mi ta bin bèk mes ora pa eigenlijk e standingnan wòrdu. Mi tin aki nan table. Ok, mes. Mi tin nan kaba eigenlijk. Ja. Mi tin den grupo A, Renny, bo tin e ekipo di Lyon di Francia ta para ku tres wega ganá, tres wega hungá, tres wega ganá ku nuebe punto. Sigui pa Spartak ku tin kuater punto ta bou di dje. Den grupo B bo tin ekipo di Monaco ku dos wega hunga, tres wega hunga tambe, dos wega ganá, un empatá, ketu bai invicto, shete punto. Bo tin tambe e ekipo den grupo B na di dos lugá ta Real Sociedad ku tin tres wega hunga, tambe tin un pèrdí, tin un wega ganá, dos empatá ku sinku punto. Den grupo C bo tin Legia Warschau ku tin dos wega hunga, tres wega hunga, di kual tin dos ganá, un pèrdí, seis punto. I na di dos lugá bo tin ekipo di Napoli kaminda tin aki na Napoli tin un wega ganá, un wega empatá, un wega pèrdí ku kuater punto. Pero tambe ku kuater punto tin ekipo velos di den grupo C aki di Leicester City. Leicester City tambe ta pará ku kuater punto pero na averahe di gol Plus dos, Napoli ta pone awor na di dos lugá i Leicester City na di tres lugá. Den grupo D bo tin Eintracht Frankfurt ta na di promé lugá ku dos wega ganá, un empatá, shete punto. I na di dos lugá bo tin dos Olympiakos ku dos wega ganá, un pèrdí ku seis punto na di dos lugá. Den e grupo E bo tin Galatasaray, dos wega ganá, un empatá, shete punto. I na di dos lugá bo tin ekipo di Lazio. Lazio tin un wega ganá, un wega empatá, un wega pèrdí ku kuater punto. Na di grupo F, Rosenburg, ku bo tin akinan ku shete punto, tres, dos wega ganá, un empatá I Braga, mane mas kali e bisa hoy, tin do ku a pèrdè, pero e tin dos wega ganá, un pèrdí. E ta na di dos lugá ku seis punto. Grupo G, Bayern Leverkusen ku shete punto, dos wega ganá, un empatá na promé lugá na averahe di gol, pasobra tambe ku shete punto tin Real Betis ku dos wega ganá tambe un empatá, pero ku dos gol ménos ta pone ku e ta na di dos lugá, pero tambe ku shete punto. Den grupo H ku ta e ultimo, akinan bo ta mira West Ham United di Inglatera tres wega ganá, nuebe punto i na di dos lugá eigenlijk mi a bisa for di dos te ku kuater lugá Renny akinan tur tres tin tres punto. Tres punto, korekto. Bueno, e koi ta bai bira un kos kaminda tin Dinamo Zagreb, Genk i Genk. Bueno, esaki sigur sigur ta algu ku ta bira sumamente interesante den grupo H pa wak ken ta sigui na di dos puesto pa e siguiente rònt. Esaki ta e tabla di posishon kua ta esun di Europa League. Bo por ba ok despues tambe nos ta dwei duna bo den e simannan ku ta bin ken ta e top scorernan tambe den e liga aki y nos ta pasa pa nos informashon ku nos tin informashon kayente dianan aki na televishon ta e partidonan di beisbòl di Grandes Liga ku ta tuma luga Ryan na nos ta komprende ayer ta tin e enkuentro e di Sinku partido bai den e Liga Nacional, no? Dodger contra Atlanta Brave. Dodger a bounce back bin dal Atlanta Brave 11-2 pa asina corta e serie na 3-2. Dilanti Atlanta Brave dilanti 3-2 den e e serie aki riba ekipo di Dodger y awe tambe ta bai tin wega ku ta bai laga nos mira e weganan di awe ta Astros ta bai enfrenta Red Sox awe na e wega ta tuma luga na Houston. Dodger yera 11-2 riba Brave asina korta e serie na 3-2 e dena Alvis tabata da di 4-1 yera 4 turno un hit un kareda anota. Asina pa ekipo di Brave y den Dodgers segun mi e hungador Kenley Jansen pitcher a drenta sere wega pa asina Dodger bai ke victoria. E proximo wega di Dodger cu Brave ta tuma luga mañan, mañan pa cinco or dja tardi na Atlanta. Dodger ta enfrenta Brave pa asina pa wak con e serie ta bai sigui desaroya entre e dos ekiponan di National League y awe ta Astros contra Red Sox cu ta Boston cu e hungador conoci di nos Antillano cu ta Xander Bogaerts. E partido ta programa pa cuminsa ocho or djanochi aya na Astro Houston. Esai ta informacion di baseball cu nos tin pa bo y tambe nos tin Raya tin informacionnan pa loke ta trata di basketball nan. Basketball preseason ta trae lomba mensen season a cuminsa awor no tin cuenta haci wega mas. Esakinan ta e weganan ku ta bai determiná ken ta bai sali for di number un te ocho asina ki pa bai playoff despues. Den enkuantro di eseinan ta tin tres wega ayera. Ayera bo ta ña bo Trae Young di e ekipo di Hawks. Ta gana e ekipo di Mavericks ku 113 kontra 87 ke men 87 ke men Mavericks no ta tin yun chèns kontra Trae Young ayera anto Trae Young san a di demostrá atrobe a base di mucha hòmber di su edat segun mi ta 22 por ta e ta hasi e aña aki segun mi ta hasi 23 òf el a hasi 23 kaba pero 22 aña hóben no ta wega. Ayera tambe e kampionnan di NBA ku ta Bucks tambe a mira nan di dos wega despues di e sali gana nan promé wega kontra un ekipo fuerte di Brooklyn Nets. Ayera nan ta tin ku topa e poderoso Miami Heat. Akinan Miami Heat a sa di gana e kampionnan ku un diferensha di 43 punto Renny. E kos aki amo sa komo ta yama e koi no pero e ta doloroso sigur sigur si bo ta sali kampion. Anto despues bo ta bin sali ku un diferensha di 43 punto asina i para 42 punto awambo. Para ketu ekipo di Warriors aña aki ta sali riba bon pia despues di aña pasá nan ta ta na di nuebe lugá asina ki danki Dios a tin un sistema straño nobo di drenta playoff. Warriors a logra drenta nèt nèt playoffs tòg e aña aki sí nan ta bai pa den e promé ocho nan pa nan ta sigur sigur aden. Ekipo fuerte tambe ku nan mester a topa yera di Clippers ta un wega bon bringá e wega aki a kaba ku diferensha di dos punto kaminda ekipo di Warriors ta gana e ekipo di Clippers 105 pa 103 i Warriors ta bai pa dos wega hunga dos wega ganá. Tremendo prestashon tambe atrobe di di Stephen Curry, sigur sigur e miyon shooter ku a yegi kana riba planeta mundu te ahinda. Korekto, esei ta informashon di parti di basketball ku tambe nos nos a tin pa bo i nos tin informashonnan lokal di deporte sigur e parti di futbòl tantu na Kòrsou i komo aki na Boneiru i tambe di nos selekshon. E selekshon di Kòrsou bo bisa ta praktikamente rai ta nos selekshon tambe pasobra nos tin tres damita ku ta forma parti di e selekshon ei ku ayer antayera a sali ku un viktoria riba ekipo di Belize ku skor di 3-1 i nan ta den nan preparashon pa e di dos partido ku lo tuma lugá di djadumingu awor, dia 24. Eksakto, sigur sigur un tremendo prestashon. Sumamente tambe kontentu ku nos damitanan haña oportunidat di kon mi ta bisa esaki Rèn. Bo sa komprondé. E damitanan ki ta kompetí den un pool di hungadó kaminda bo tin hungadónan di Hulanda, ku a bin den e kategoria ei, bo tin hungadó di Kòrsou tambe. Si bo ta konta riba un plania ku Kòrsou mester a bai ku 18 hungadó, ora bo pone un promedio di tres hungadó den e 18 nan ku ta di Boneiru ta algu grandi. Un balaga sigur. Algu sumamente grandi pasobra kòrda bon, tin hungadó tambe ku a bin for di Hulanda ku a wòrdu pone den selekshon aki. Sí, esei ta bèrdat Ryan i akinan bo ta mira esfuerso ku e di parti di Alexi Bloem ku ta sigur ku ta un di e coachnan ku ta atendé ku e futbòl di dama nan aki a prepará e muchanan aki den bon prepará nan bon pa asina awe ku a lo ménos den e parti aki nos tin tres dama ku ta partisipá den selekshon di Kòrsou i kisas den futuro mas òf kisas Boneiru mes ku su su selekshon pa partisipá na e nivel aki. Si, nan me yuda bo un tiki den esaki, pasobra di mes mi tin un tiki mas informashon. Den kuadro di esaki, tur e tres amitonan ke si ta di Red Stars. Red Diamonds. Red Diamonds, si. Red Diamonds, ya. Red Diamonds di Rincon, anto den kuadro di esei, nan preparashon a kana enkargo di Nathaniela. Nathaniela. I Arthur. Bueno, Arthur ku Nathaniela a primera, ta tin sinku dama promé ku a wòrdu selektá pa bai Kòrsou, anto di e sinkunan ei, tres a wòrdu skohí, e tresnan toevallig tur tres ta di Red Diamonds di Rincon, Kwen pero Alexis Bloem i Nathaniela ta ta envolví den esaki, ta tin coach, e team manager di Kòrsou a bula bin Boneiru, den kuadro ta mi mes a tin kontakto kuné. Mi ta hopi kontentu dikon mi ta kere e team manager ta esun ku a pone tur esaki den moshon di Kòrsou ku Lili, eigenlijk anto el a bisa si tin Lili por ta tin mas, einan Etienne Silier a tuma kontakto dirèkt ku mi mes persona anto mi a pone e team manager en kontakto ku Bloem bèrdat huntu ku Nathaniela pa nan mes sigui hasi nan kos pasobra bèrdat mi ta envolví den futbòl pero no ta nesesariamente mi dede mester ta den tur papa anto esaki mi ta kere ta algu ku Bloem ku Nathaniela mes por a handle anto nan hasi esaki sigur sigur ku bon trabou Arthur tambe ku su esfuerso mi ta mira e dedikashon ku tin den e parti di damasnan aki. Mi ta spera ku nos por pick up esaki tambe na Boneiru i kuminsá ku futbòl di damas mas pronto ku ta posibel, mirando ku nos ta dunando resultado. Bo por a sigui e partido entre e selekshon di Kòrsou? Sí, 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 sí. Mi a wak, mi a wak e pida pida. Di mes mi ta wak kore, mi ta den outo tambe mi ta wak. Despues mi ta sinta kome, mi a sinta wak ku mi famia na mesa. Mi kasá tambe siguié, ke mi ta tene mi up to date. Sigur sigur pa mira, bo sa, Kòrsou tin un par di damas ku hintu ku Lili, ey, tremendo so. Completo, wa e dos gol di e goleador. Si. Ku di Kòrsou, ku ta ku tin dos kaba riba su nòmber. Tremendo gol. Si, si, sigur, sigur. E ta manera ora bo ta wak e wega i bala dje mucho menan di di e selekshonnan mas grandi di Alemania, Hulanda mes i kos. Nan ta hungando. Hopi speed, saka, kai, saka, bai, kore, riba speed bai laga e muchanan di Belize para ketu yu. Nos por bisa tin desaroyo tambe riba e parti di futbòl di dama tantu na Kòrsou, Aruba i tambe Boneiru. Sigur, sigur. Raya nos ta informashon aki ta bai di Federashon di Futbòl di Kòrsou awe djabièrnè 22 di òktober. Jong Holland i SUBT lo topa otro durante gran final di Kampionato Hubenil kategoria U 20. Yes, ma mi receta ta bezig tambe. Mi ta wak e weganan tambe. Tambe nan ta pasa online. Nan lo topa otro awe nochi den stadion pa mitar di ocho di anochi na tereno di FFK ku ta pegá ku stadion di Ergilio Hato despues di un temporada ku a dura mas largu ku Komishon Hubenil a premirá debi na e pandemia di Covid 19. Mañan e ultimo categoria lo yega na su final cual lo ta e final tambe di Campeonato Hubenil 2020, 2021. Esey ta informacion cu nos tin di parti di Federacion di Futbol di Kòrsou, FFK, ku un gran final awenochi den e kategoria di U 20. I akinan tambe kosnan ta interesante na Boneiru, Ryan, vooral nos papia ku ban papia un ratu over di e parti hubenil kon e preparashonnan kon nan a kuminsá te ku awor aki mirando ku despues di tabata tin Copa Lito, no? Sí, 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 klòp. E ekiponan tur a kuminsá prepará kaba di e hubenilnan, di e Unan. Bo sa Renny, ora bo ta lesa awor ei, mi mes ta hisa awor mane mi hisa mi wenkbrou mane ah Kòrsou tin ta traha ku komishon hubenil na mane bo mes sa e ultimo presidente di komishon futbòl hubenil na Boneiru ta ta mi mes persona mi ke sa na 2019 mi a tuma mi retiro den kuadro di esei Komishon Futbòl Hubenil no a move mas. E último bes aki ta tin e parti di Copalito. Esaki tin un nan ta yama e komishon di, in ieder geval Patrick ta presidensiá un komishon ku tin ku ta atendé kompetitiezaken òf ta un kos asina ei. Nos ta papiando di Patrick Mariana. Sí, Patrick Mariana. Anto Patrick Mariana ora ei enkargo ku Jermaine Winster tabata ta enkargo pa sinti pa sòru pa e Copalito drei. Naturalmente mi a asistí nan tambe den esaki pa duna e eksperensia ku mi tin di background pa asina ki e e por a drai i yega na e éksito ku el a yega al final na dje. Pero den kuadro di esaki mi ta kere meskos ku futbòl di senior awor aki tin un paro den futbòl hubenil tambe esperando gewoon wardando kiko ta e next stepnan ku ta bai sali for di FFB pa nos por kuminsá esakinan por sali kana bai padilanti. Nos tin un otro informacion ka drenta aki di resultado di Liga di MCB Division, segundo division. E ekiponan ka topa otro ta Jong Colombia contra New Song. No, e partido ka kaba empata 2-2. Esei ta otro informacion ka drenta riba nos Telefòn aki nos ta kompartí el e ku bo. P'e nan ku ta sigui futbòl tambe na Kòrsou. Sí Ray, bin bèk riba e parti di hubenil. Meimei di e parti di hubenil tambe nos a komprendé ku tin kursonan, un kurso di coachnan tambe ku ta tumando lugá kaminda ku nos tin basta coach preparando pa pa bai guia diferente ekipo na Boneiru ku nan ta buskando nan D-licen. Abo ta hopi den e parti di D-licen kon e preparashonnan di e kursonan ta kanando? Bo a drecha bo bo pregunta pasobra bo di ku mi awor ta regalá mi ta regalá D-licen. No, E manera ku nos ta e manera ku nos ta tende mi ta spera ku nos por hasi ya habrí. No, wak Ryan warda un rato nos ta bini nos ta papia habrí ku otro. Anto ki rato na e pregunta lo bin direct pa abo ku ta bèrdat ku Ryan pasobra Kaya ta papia ku Ryan ta parti di Lyzen anto mi ta mi ta bai solisitá wak ta unda mi tin ku pasa pa mi haña Kaya e tin D-Lyzen. tur tur rason. Si bo ke haña bo D-Lyzen esaki nan na Boneiru bo tin ku pasa dor di Ryan Martha ku Naftali Rier. No ta mi so. Den kuadro di esei lisensiá pa Concacaf mi persona huntu ku Naftali Rier ta e personanan ku ta duna D-License. Pero un regalo sigur e no ta. Laat mi splika bo dikon e no ta un regalo, Renny. Nos a kuminsá e aña aki ku komensio di aña nos a kuminsá ku 38 persona ku ta inskribí pa D-license. Pero mi ta kere e trayekto di D-license a kambia for di aña pasá. Pasobra promé bo tabata haña ami mes ora mi a pasa mi D-license ta Etienne ku Ronnie Trouwloon. a bini for di Kòrsou, asina ke pa bin duna D-license na Boneiru. E ta ta segun mi den kurso di un òf ta dos siman, bo tabata vòlge, anto bo por haña bo D-license. Huntu ku mi, hopi mas tantu coach a haña mi D-license. Den kuadro di esei mi ta mi a slag ku un di esunnan ku a slag ku punto mas haltu den D-license ei por a solisitá pa bai bira instructor. Ku ami ta ta un di e persona di nan. Despues di esei a bin un D-license mas den kua ku ami ku Naf mes a dun'é, el a dura un luna. Awor aki for di aña pasá di license ta dura un aña. Ki mi ke men ke esei? Tin tres sashon durante aña di un luna i mei ku e coachnan mester pasa dor di dje. Ke men pa bo haña bo di license awor aki ta sumamente mas difísil ku e tabata ta temporada ku nan ta ta bin dun'é fo'i Kòrsou òf ku ami ku Naftali mes ta ta dun'é nos so kaba kinan den un luna. Dikon tambe pasobra nos ta wòrdu asistí dor di World Coaches nan for di Hulanda, aña pasá ta ta Bert Zuurman, aña aki ta Robert Steenbecker. Ke men den kuadro di esei bo ta haña bo ku ta tin un seshon na yüni e aña aki, aña pasá ta ta na ya den febrüari, yüni, despues desèmber, e aña aki ta tin un na yüni. Despues nos a tin un na sèptèmber aki i Robert a yega aki dos siman, pasobra den novèmber pa desèmber nos ta bai tin esunnan pa por hale. Den kuadro di esei bo ta tin 38 persona ku a inskribí pa D-license. Di e 38 nan awor aki a sobra mitar, un dieseis nei. Awor digo, nan ta kai afó, nan ta kansa, nan ta No, no ta stòp. kai. Wak ki ta pasa tambe tin hopi hende, mi tin ku bisa bo tin hopi hende realidat ta ku hopi hende inskribí I nan no ta realisá ku pa bo por hal bo D-license bo mester tin un ekipo tambe ku bo ta train. Pasobra tin hopi hende a inskribí ku no ta tin ekipo mará na dje. Kimen nan ta tin e deseo di bira coach, pero nan no ta tin un ekipo ku ta forma parti di dje ainda. Anto kiko ta sosodé ora ei? Ta sosodé ku na den e kurso ta yega un kaminda ku nos ta bisa nan bo tin ku sali bai eifó anto tuma e responsabilidat kuminsá coach un ekipo. Einan kaba pa hopi. Ta dificil dicon? Paso e ta tuma hopi di bo tempo liber. Correcto. Paso esey bo mester ta dispuesto pa dedica bo mes na dje. Esey ki esaki ta bon dicon? Paso awor ki bo ta filtra. Kimi ki men bo ta filtra. Antes bo ta taña cu den e curso cu mi mes a participa mi sa bon bon di mas coaches nan na Bonaire cu ta tocando cu D-license pero cu no ta bezig ta practicando. Nan tin e tempu pa yega tereno o pa No. tipo otro kos? Dikon nan ta tin e tempu si pa bai un luna les of dos siman les haña e D-license, pero e dedikashon ku ta tuma pa ta tur siman, dos be pa siman riba tereno pa duna pa duna training na e muchanan, esei mes no ta tei. Anto esei ta pone ku awor aki e filter ku tin awor aki tur eseinan ta pasa kaba. Awor aki bo ta sobra e kern, nan a bisa asina aki, di e personanan ku kier D-license. Ta e kern bo ta sobra, anto esaki ta personanan ku ègt dediká i ta dispuesto pa ta riba vèlt i ta traina muchanan. Awor rati bo a papia over di tres sekshon kompará ku ántes. Kada sekshon ta enserá kiko asina? Kada sekshon ta un luna i mei lès. Kimen, un luna i mei di lès, praktijk plus. Pero ki nan ta haña den e promé sekshon? Klasikal. Laga mi sa klasikal, ora nos a ora nos kuminsá den e promé sekshon semper nos a kuminsá den e básiko. Nos a kuminsá papia over di ingredientenan di futbòl, kon pa hinka un trainer den otro, etc. E di dos sekshon nos ta kuminsá bai mas tantu ke coachnan riba vèlt. Ki mi ke men kesei nos ta kuminsá mas tantu duna na praktijk. E promé sekshon nos ta duna mas tantu teorí den kuadro huntu ku un tiki praktijk, pero mas tantu teorí pa nan siña kon ta hinka un trainer den otro, kiko un trainer ta konsistí di dje for di bo promé sekshon ku ta warm up, exercise, end game, etc. Tur eseinan nos ta siña nan kon pa pone riba pampel. Tur e base kosnan, ingredientenan ku bo tin mester pa hinka un training den otro. Den di dos, nos ta bai mas tantu praktijk, nos ta laga nan duna training huntu ku nan. Nos tambe ta duna training, mustra nan kon esaki ta hinka den otro. Despues di e di dos tanda ku ta esun ku a kabi kaba na sèptèmber hoy, kada coach mester bai bèk su ekipo duna training pa asina aki por atendé pa haña su pa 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 su cosa. Den den e di dos sekshon Ryan bo ta papia awor einana e coachnan ta bai tereno einana ta importante ku nan por tin si nan tabata train un ekipo kaba Pa nan por tin ekipo pa train nan kuné. tin ekipo einana hungadornan i asina bai e parti di e di dos sekshon. Eksakto. Anto e di tres sekshon. Ta konsistí? Ta konsistí na e momento ki nan ora ei mas tantu ta bai pasa eksamen. Kiben, nos ta bai awor nos ta bai repasá tur lokual ku ora Robin bek awor aki na novèmber, nos ta bai repasá ku kada persona kuantu ora nan tin, pasobra e ta mara na na tantu ora tambe. Kiben, bo mester kumpli ku segun mi 60 ora total. Di ta tantu práktika ku teorí, e ta partí segun mi si den 20 ora ku mester ta den teorí lèsnan ku tur e ku tur esnan ku a sobra a kumpli kuné. Pero banda di esei bo mester ta ta tin 30 ora tambe ku bo a pasa riba vèlt. Anto bo mag konta e oranan den kurso tambe ku nos ta bai vèlt komo e oranan ei. Anto aparte esei kada coach awor aki mester ta bezig ta coach nan team. Kaminda nos ta pasa kontrolá, esei ta ami ku Naf, nos ta pasa kontrolá, nan ta duna training. Tur e oranan ei ta konta pa akumulá e total ora ku nan mester asina ke pa por pasa nan eksamen. Oke, awor e pregunta ku ta bin, dikon ta importante pa bo tin un D-license? Mi ta kere esaki ta un eksigensia, Renny. Esaki ta un eksigensia di club licensing di kua Concacaf ta eksigí i pone tambe riba clubnan. Mi ta kere na dado momento e mester yega asina leu ku FFB mester pone esaki como exigencia. Si abo ke coach cualke team senior of junior e mester ta asina ku bo ta coach ku licencia. Dikon nos ta bezig ta purba modo di hisa e calidad di e futbol akinan na Boneiru. Den cuadro di esey ta bon, great si tur coach lo ta traha riba mesun liña, paso dor di traha riba mesun liña bo interventa e sistema di training den clubnan, esaki ta mesun hungadornan ku bo ta haña despues den seleccionnan. Asina huntu nos ta trata na hisa e kalidat. Esaki ta algu ku afó nei ta asina kaba. Bo por yega na un klup asina asina sin license anto yega coach. Anto mi ta kere esei tambe FFB segun mi a pone ku ei masha tempu. Segun mi dos tres aña pasá kaba FFB a kuminsá bisa tur klup mester tin nan coach lisensiá pa asina ke por sigui kumpli ku rekesitonan etcetera etcetera etcetera. Esaki ta un eksigensia ta. Bo, den mi kaso mi por bisa bo ami no tin D-license. Sí, mi tin un papel di coach di zaalvoetbal, ku mi a sigui un kurso di dos siman na Trinidad den pasado. Ay, nos papiando foi kuminsamentu di aña 2000 en. Nos a sigui ese i aktualmente mi mes ta train un ekipo òf mihó bisa mi ta coach un ekipo di di FFB. Kiko esei lo nifiká pa ami ku no tin mi D-license? Laga nos bisa asina aki, segun mi atrobe, si mi no tin herá, un dos aña pasá kaba FFB a bisa ku tur head coach mester tin D-license. Kimen eigenlijk esei ta pone ku e ekipo ku bo ta coach awor ei, si bo no tin niun persona banda di bo ku tin license, no ta kumpli no ta kumpliendo ku e reglanan ku FFB ta stipulá. Kimen ku otro palabra, si bo ke dirigí un ekipo, abo ta e head coach, si bo tin un persona ku ta karga di license, ta E ta base di posibel. kumpla ke e ta base di kumpli ku e club licensing. Club licensing ta e lokual e rekesitonan ku e club mester kumpli kuné. Kimen e ekipo ku abo ta coach, nan nos tuma hoki tur Arriba Peru, Arriba Peru mester kumpli ku e club licensing. Anto ke pasa ora bo ta bai den Comet ku ta e sistema di Concacaf kaminda mester digitalisá tur kos, einan mes kaba tin un roll down kaminda abo tin ku skohe ki di ki ki licensing e coach ei tin. Anto obra Concacaf sa mes ora ku e ekipo aki tin un persona ku ta coach den e licenses no. Anto e ta basa dis kumpli. Nan ke dismira, hepa, e ekipo aki tin. Un ta nada si por ami ta bisa bo por manipulá e kos dor di bo bisa e head coach mes no tin pero su asistent si tin. Echo ta ora ei e club ta kumpli ku club licensing. No, pasobra ta einan mi ta ke yega, por ehèmpel, un coach ku no tin e di license awe riba den mi kaso mi ke prepará un training na un nivel práktikamente nos bisa un training na un nivel di profeshonalismo, awe fásil mi ta subi riba internet. Mi ta buska kualke tipo di training, bo ta klik, nan ta duna bo informashon ku datos ku tur eseinan i bo por prepará i ta lokual ku aktualmente nos ta hasi den ariba Peru tambe, kaminda bo ta prepará un training ku bo ta bai duna e dia ei òf bo a prepará pa e siman òf pa simannan ku ta bini. Exacto. Ke diferensia ta ku ora ku e di licen ta dun prepará su training, anto ku esun ku tambe siguiele via internet buska informashonnan prepará su training bin duna? Wak, ami personal ami ta bisa bo, di license no ta un lisensia ku ta hasi bo un bon coach òf un mal coach. Absolutamente ku no. Kimen un ta paso bo ta di license bo ta mas mion ku tur hende. Un ta paso Ryan Marta tin si license Ryan Marta ta mas mion coach ku tur hende. No. E coach sea e mester ta algu den bo pa bo por sigui crece. Pasobra manera mi ta bisa tin hopi persona cu di license cu no ta haciendo nada mes. Pero esaki ta dis un rekerencia di Concacaf cu nos ta miembro di dje awor aki ta exigi di clubnan. Bo mester por cumpli cune. Esey no ke men cu abo Renny pasobra bo tin e D license bo ta un menos coach cu cualke otro. Tin cierto coachnan akinan cu tin nomber, anto cu ta train, cu a yega train nos seleccionnan etc. Bay afo cu no tin niun di e licencianan ey. Anto Duna atrobe resultado. Anto duna resultado tambe. Dicon? Paso a base di experiencia tambe e sistema di cu bo ta, e sistema cu bo ta profiola. Anto hopi bia bo ta ña bo cu. E personanan ku ta bin tin ku pasa dor esei kaba. Ta p'esei nos ta trata tambe di tin programanan den kual un coach ku tin tantu eksperensia kaba no nesesariamente mester kuminsá na D-license. E por kuminsá mesora na C-license. Esei ta posibel? Sí, e ta posibel. E ta posibel. Ami kere ku bo ta kuminsá na D-license, ora bo tin D-license ora bo ta dal e otro stap bai pa e siguiente licensenan ku ta bini. Un ongeveer un aña i mei pasá ta tin un reunion ku, ami mes no bai e reunion, pero di mes mi ta wòrdu di brief ta tin un reunion ku Bert i Lutinan ki tur kemen FFB a presenta nan ekiponan anto nan a bisa kaba laga tur bosnan head coachnan bini anto den kuadro di nan tur ekipo di Boneiru a manda nan head coachnan i pa por tackle e problema ku e e e e e personanan aki no ta bai kai anto tin ku kuminsá ful di nobo so bèrdat ora bo ta sinta den license bo ta haña bo ku un persona ku nunka yega coach awor einan abo ta bin ku bo eksperensia kaba anto ora ei lokual ku nos a bisa ta pa nan ta krea un day license plus anto nan ta haña bòvorbèld un siman òf dos siman un verkorte versie anto despues nan ta kuminsá na sei mes ora. Korekto. Asina awe oyentenan nos ta papiando over di D-license. Nos No lubida, C-license tambe bo tin ku pone serka pasobra Boneiru kaba awor ki D-license ta ta gepaseerd pa shon. Ke mi ke men ke sei, C-license awor ki ta konta. Si bo ke nos a nos a upgrade kaba ke men un par di aña pasá ora tur e kosnan ke kuminsá, D-license ta ta e lisensia di mas haltu ku bo por haña na Boneiru, awor ki C-license ta e lisensia di mas haltu ku bo por haña na Nos a Boneiru. check, nos a check ku nos Director ke por abri liñanan pasobra tin hende ta bisa ku telefòn ta será. Nan ke yama, nan no por drenta. Ke men ku otro palabra e parti di D-License bo bisa ta pa ser stashon, ke men Ryan a kabi parti tur e regalonan di D-License. No. Dikon? Pasobra semper bo tin coachnan ku mi ta kere Den kuadro di esei tin, paso a manera mi ta bisa nos tin dieseis persona awor ki tin D license, anto nos tin sinku persona ku ta partisipando pa hal nan C license. Kimen mi ta kere tin na tin mas tambe coach ku mi ta kere ku tin e oportunidat i ku mi lo tin gana di mira asina aki pa asina ki nos por kumpli ku tur e lisensianan aki. Ok, nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi, mi ke hasi un pregunta. Pa bisa Renny pa punta Ryan e kos manera e ta. Pasobra awor mi tende den primer belat kaminda lo tabatin regaldo parti. Awor mi ke pa Renny bisa kon manera e ta e kos a bini den un reunion general. Anto kaminda un miembro di direktiva di FB a trese koe padilanti. Un ta asina e ta of no? Por ta mi ta mi no tin rason e locual cu mi papia aki. Bon, Alipio, Ray a scucha e pregunta y net nos tabata papia over di, nos a habri e programa cu e parti di Delize, nos a harbiele cu den caya tin papia y awor aki nos a tende di Alipio Gulu cu den un reunion general un miembro di FFB. FFB ta trece dilanti cu ta partimento di delicensing. Sí, mi ta kere Renny, mi ta wòrdu, nan kende bisa no mata e mensahero. E mensahe ta importante, anto e mensahe cu ta parti of ta un regalo e ta, si e ta ta un regalo nos lo cuminsa cu 38 anto 16 so ta sigui. Bo comprende ki mi ke men? Tur 38 lo haña. Sí, tur 38 lo haña ori. Pasobra tin hopi ku a kai afó ku mi lo tin gana di mira ku a sigui. En bèrdat ta pa bo haña bo D-license e trabou no ta fásil. Mi sa e trabou no ta fásil pasobra e ta e ta foral hendenan ku ta partisipá hopi bia ta hendenan ku tin nan trabou kaba. Anto e ta rekesí asina tantu e último dos añanan, 2020 ku 2021, e lisensia a wòrdu di adaptá di tal forma ku e no ta un dos tres bo ta yega na bo D-license mas. Anto sòri ku mi tin ku bis'é, ami mes a haña mi D-license den dos siman rumannan. Ta si danki Dios nos ta papiando kinan di hopi aña Regalo? Di pasá. regalo? No, mi no haña di regalo. Anto sigur seka seka Etienne, wak, seka yun hende no haña D-license di regalo. Seka Etienne, si Etienne bin e ta un gai tur hende konosé, e ta un gai hopi hopi ferfelo. Ke ami mester a kai den hopi bon den tera seka Etienne. Ku en presipio ku Tina mi tin no di gaña. Ami ku Etienne tin sumamente bon kontakto pero esei ta ta mi prome enkuentro ku ami ta tin ku Etienne Celier na Boneiru aki ora mi ta ta pasando di license. Einan ami. Kuné a bira bon, anto einan el a duna mi compliment ei di e manera kon ami ta profilá komo coach. Pero e no ta ta fásil, den ñun di license e no ta fásil pasobra e ta rekerí tempu di e coach. Awor aki mas atrobe ku bo tin ku hal bo D-license den tres aña, bo tin ku bin anto atrobe manera nos ta bisa bo mester kumpli ku e oranan. Si dado momento, un beki nos ta drenta di novèmber pa desèmber nos ta bai drenta e momento di pasa eksamen. Pa bo por pasa eksamen e eksigensia ta ku bo mester a kumpli ku e oranan. Ke men si bo ta ta tur e lèsnan mes den klas pero bo no a haña un tim pa coach ainda, esei ke men nos no por a pasa bo vèlt kontrolá ku bo oranan ta kuadra ku bo ta bezig ta coach un ekipo. Bo no ta haña, bo no ta haña oportunidat pa pasa bo eksamen. Bo no ta haña oportunidat pa pasa bo eksamen. Enton esei tin hopi coach, ami ta bisa bo tin coachnan asta ku ta bo sa e ta difisil pa nan paso esaki ke men ku awor ki dos bia pa siman nan tin ku saka dos ora for di nan tempo pa bai coach un team pa asina ki nan por haña nan D-license. Enton si ta regalo bosnan of ken ku ta ke yama esei ami no tin problema paso Boneiru nos ta papia hopi mas tantu kos di tantu diferente konta ami ta un guy hopi jolly. Ke men, ora un hende papia tipo kosnan asina e no ta hasi nada ku ami ta dici ku e kos, ami ta traha riba hechos. Hechos ta, pa bo hal bo D-license e no ta mesun fácil. Anto einan si mi a tende ku mas hende ta bisa, anto nan tin, si un hende bin bisa mi, sí, pero Ryan antes e D-license bo ta taña hopi mas fácil ku awor, ki mi ta bisa 100% rason. Esei sí. Ryan, mi ta bin ku bisa bo informashon. Nos dos ta. Hopi den e partinan di futbòl sigur aki na Boneiru den diferente dje rangonan di deporte nos a topa tin bia na vèlt den veterano tambe. Tin ku bisa bo nunka Ryan no a aserká Renny pa pidi Renny, Renny bo ta bai pasa bo D-license pero tin un hende ku ta huntu ku bo si ku ki ora ke mira mi ku ta rir Renny bo mester bin pa bo pasa bo D-license i e motibu ku di bèrdat ami ta trese dilanti awor aki ku mi no a kuminsá. Den un curso di D-License ta netamente pa motibu di tempu. Exacto. Dikon? E trabou ku mi tin, e trabou ku mi tin ta trabou di warda, e ta varia di un trabou di sumamente hopi responsabilidat. I banda di dje bo tin den ora libernan bo tin otro kosnan tambe ku bo tin planeá pa hasi kaba i sigur mi ta kere si mi tin ku partisipá na un kurso ku di tal índole pa yega na kualke license ku tin, mi mester tin mi tempu adekuá pa asina bo dediká tur bo tempu pa bo hale, pasobra mi ta gusta hal un un pasa un èksamen éksito, éksito ora mi ta papia mi gusta yega na dies. Awa bon. Laat mi duna bo un Kos ku ta echo tambe. Renny no lo mester bai pasa D-license, Renny por pasa mes over pa C-license. Dikon? Renny ta hasi uso di mes un regla ku awor aki kursistanan manera Fitzgerald Cecilia hasi uso di dje, Paulo Semeleer hasi uso di dje. Dikon? Atrobe mi a splika. FFB a sinta ku tur ekipo di Boneiru. Tur. Anto kina hasi? Nan hasi un invitashon, nan a manda un invitashon pa tur head coachesnan. di ekipo bini huntu. Anto un di e lokualnan ku e head coachesnan a bisa paso nan a bisa bo di e head coach 90% di e coachnan ku tur ta ta sinta den sala e dia ku FFB no tabata tin di license. Anto lokual ku nan ta haña ferfelu ta dikon mi tin ku bai kuminsá di nobo. Anto ora e FFB a bin huntu ku nan anto nan a bisa anto nos a sinta dikon paso esaki no ta bin di ami. Ami tin ku raportá atrobe djariba. Nos a papia ami ku Johan van Gijn a papia ku Etienne. Nos a papia ku Bert, anto nos a bisa kiko tal pa e coachnan aki ku tin tur e eksperensia, nos por krea algu ku nan no tin nodi bai sinta un aña den D-license pa nan por sigui pa D-license. Anto a base di esei a krea lokual ku nos a yama D-license plus, pasobra esaki tambe a komprendé bin lastu den reunion di kual coachnan, ekiponan por manda un head coach di kada ekipo ku por hasi uso di e vrijstelling ei. Kimen nan lo haña ora ei un kur un kurso chikitu di D-license ku no ta eigenlijk D-license pero ora bo por sigui mes ora pa D-license. Anto tin coachnan ku promé ku nos por hasi esaki bo tin ku pidi pèrmit kaba Seka a Concacaf pa por hasi esaki. Esaki no ta bai ku ta Ryan Marta ta saki koki. Ami, Johan van Gijn mester a contact Etienne, Etienne mas ariba pa puntra si nos por hasi esaki posibel. Anto dor ku nos ta bisa e situashon na Boneiru, no solamente na Boneiru, Boneiru, Kòrsou ku Aruba, e situashon no ta meskos ku tur otro kaminda. Nos tin un situashon apart, Anto a base di eseinan ta yega na akuerdonan ku sí akinan tambe por. Pero un ta tur hende bo ta bai bisa. Si no tur hende ta bisa mañana esei ami tin eksperensia, ami ke sali bai si license mes ora. Ta p'esei FFB a manda ora e bisa tur ekipo manda nan head coachnan si nan no tine nos ta sòru ku nan por hasi uso i por pasa parti di esei. Esei no ta kos desishonnan ei no ta ami ta tuma nan. Esakinan ta direktiva di FFB ta sòru pa e kosnan ke yega seki ekipo. Ora ora nan manda mi esei ta fulmente riba nan ke men. Ami lo bisa bo Renny si abo tin ambishon otro aña ora e kuminsá apliká komo head coach di Ariba Peru asina kiko bo por forma bo di license. Atrobe e ta nifiká si ku ora bo ta C license bo mester ta coach un ekipo entre U diesinku pa U diesnuebe pa e temporada di lisensia. Korekto. Anto esei ta e parti Difícil ku hopi. Difícil ku ta yega. Pero ta regalo ta tòg. Un ta rega, un ta bo meta kanda yami ku regalo. Awel bin. Dikon ta ami Bin ta tuma e yami regalo. regalo? Ta den kaya ta bin papia Awel, ta ku ta bin regalo. sali. Awor rati pa kabi bisa mi Bo sa bin pa tuma e mi regalo. pasa lis, C license. Ah. Mi no tin mester di ta di license No. directamente, ke men di ku otro palabra praktikamente mi tin e di license di regalo kaba, na modo di papia. Um, bo por bisa asina. Oyente ku ta yamando nos ta pidi di un un rato asina aki ora ku Feliciano t'ei, nos ta atende ku e yamada Yamada. mesora. Sí, mi ta kere ku wak, si eigenlijk e palabra hende pongo kuné kon ku nan ke, si bo ta ke mi yami regalo e ta algu ku eigenlijk e deseo ei a bin di ekiponan. Ke men a tormande mas splika atrobe, ekiponan sinta ku FFB, ami personalmente no tabata t'ei presente pero mi ta ta den e kombersashon sí ku a wòrdu hibá pa ku Concacaf kiko por hasi ku e coachnan ku nos ta sintá kuné aki. Pasobra ora bo yega tòg Ku bo tin ku bai hasi algu kuné, mi mester ta envolví, i Riri tambe mester ta envolví, a base ku nos ta e instructornan ku tin akinan. Anto nos a hiba e kombersashon ora huntu ku KNVB, kiko nos por hasi pa ku e coachnan ku ta sinti ku e dilema aki, ku bovorbel tin binti aña eksperensia di coach, anto awor aki nan tin ku bai kuminsá den banki, den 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 basisschool, manera bo por bisa, ku no tin algu ku por intermediá nan. Anto esei a bini lokual ku nos ta yama e D-License Plus, ora bo no ta haña. E di license por nada, pasobra bo tin ku sinta den un les, pero e ta mas kòrtiku. Ma komo pasobra ora nos ta dis pasa over di e básikonan ku abo komo coach den bo eksperensia topa kaba, nos ta prepará bo asina aki pa kuminsá na e C license mesora. Korekto, asina bo oyentes han bo haña bastante informashon pa loke ta trata di license, regalo di di license, ken ta haña di regalo, ken ta hasi esfuerso pa hasié pa haña di license. Ryan a haña esun di dje den dos siman. E ato esunnan ku tin awor aki tin ku bai den tres sekshon pa nan haña nan Ful un aña ta dura. Kasi un aña òf ful un aña pa nan por yega na nan D license. Esei ta mará na tempu. Tempu di Ryan tabata mas kòrtiku, awor aki e ta mas largu. Nos ta bai sera e parti di D license pasobra nos ta yegando na parti final di e programa djawe di deporte. Nos ta bai riba e otro un parti. Nos tin Ryan huntu ku nos aki. Ryan, Ryan ta pertenesé tambe na un organisashon di futbòl di Boneiru ku ta Uruguay. Kon e preparashonnan ta ku Uruguay? Bo sa Renny, ami ta kere kon mi ta hasi bisa esaki? Gewoon mi ta kere Uruguay ta un ekipo hopi nuchter. Ke men ke men ke esei ambishon. Nos no tur ekipo ke sali kampion, pero no a kosta di tur kos. Nos tin un ala hubenil ku ta sumamente importante, esei tambe ta kaminda mi ta militá den Uruguay. Ami señor basilá, e señor ami pone kaba pa mi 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 focus mas tantu ta riba e parti ala hubenil. Nos ta yegando na e kaminda ku pa prome aña den eksistensia for di Bueno, mi temporada. komprende bo bon. Parti hubenil bo no ta basilá, pero parti señor si bo ta basilá. No. Basilá ta nifiká ku. Kimi ke menta, mi homie sa ami no tin un funshon. Directo cu ta mará na Uruguay señor. Ah si, ok. Ok, nos tin un oyente na liña. Bon tardi. Bon tardi Rene, bon tardi Ryan. Mi tin un pregunta riba bosonan parti di licencia. Bo mester como entrenador bo tin cu puntra dos cos. Esnan cu ta bira entrenador, dos como desaroyo futbol. Anto si bo ke bira entrenador, kico bo ke haci como entrenador? Esai ta bo pregunta? Esai ta mi pregunta pa tur entrenador. Pa tur entrenador. Bon, e ta. Como, como des, pa, pa cu desaroyo di futbol, kico abo ke haci como entrenador? Bon, si mi bisa di mi parti, mi ta laga aki rato Raya ta bisa di su banda. N'e momentonan aki, por ehempel, ami ta coach di un ekipo di Arriba Peru, anto nos ta train pa bai participa den un competencia. Anto semper bo deseo ta ku bo por bo ke duna resultado. Si mi bisa bo kòrtikamente ami komo entrenador di Uruguay mi meta ta pa hiba e ekipo un dia a lo menos pa nos yega den e prome kuaternan ku mira pa un dia nos bira kampeon. Tanki djo ta na radio nan ta garra bo carajo. Bo kabi bisa hoy komo entrenador di Uruguay. Na radio nan ta gará bo riba bo kosnan. Disculpa entrenador di Ariba Boy, pero den pasado tambe m'a train Uruguay un rato. E mi a di. No, pero mi ta kere mas bien Rishi su pregunta ta pa bo pensa mas leu, no? Si. Ke men kimi ke men ke sei e ta hasi e pregunta pa hopi di nos, manera mi ta splika. Si bo tin die 36 partisipante a sali ke meta pa nan bai bira coach. 16 ta sigui. Esei ke men ku 22, si mi no ta era asi tòg, 22 a kai afó. 22 a kai afó. 38 nan sali kuné, 22 a kai afó. Esei ke men ku ora bo wak e bon Renny, e parti di coach awor ki bo ta fil, dor ku e ta dura ful un aña bo ta filtra esunnan ku ta bin pa basilá. Pasobra hopi bia esei ta lokual mi ta kere e yamada ta pa Kon un coach ta bisa? Pasobra hopi nos ta bisa nos ke bira coach pero nos no ke hasi e esfuerso. Anto awor aki ta juist awor aki mi ta kere e temporada di mas dificil ku bo por yama e kos un regalo pasobra bo tin ku pasa full un aña di training pa bo por bira un licensed coach. Pero den parti di Uruguay ku bo ta ta bezig ku mi awor dikon bo piensa ta dificil? Pasobra mi envolvimiento mas bien Un momento asi. Ryan, nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Un felis merdia Renny ku Ryan Hans Els aki. Mi ta e mi ponencia ta mas pa Ryan. Ryan wak mundu a cambia mundu basta rato sigur den FIFA pero tambe den otro ramo manera ami ta bin for di ramo financiero. Masha aña tin kualifikashon ku riba kualifikashon i ta un mester ku ora bo ta un profeshonal bo tin ku sigui na promé lugá bo estudionan, pero tambe despues ku bo kaba hasi bo estudionan bo tin ku sigui studia i tur aña bo tin ku pasa sierto license den mundo hurídiko i den mundo finansiero. Bo tin ku pasa, sino bo ta pèrdè bo título òf bo ta bo no por práktika. E loke bosnan ta diskutí, mi ta haña ku bosnan, abo partikularmente ku ta skucha, ba dediká muchu tempu riba un splikashon ku ta un kos masha normal, masha básiko, ku tur profeshonal, den e kaso aki futbòl, ku ke praktiká, sea komo dirigente te asta òf riba vèlt komo instruktor òf trainer, a yega tempu ku nos mester realisá ku tin ku studia, tin ku klasifiká, tin ku paga license òf tin ku kumpli ku derecho di tin un license. That's it. That's it. Danki pa e Nos. compliment, Jafe. Pasobra ami ta mira esaki como un compliment, pero mi ta spera E si ta cu bo un ta comprende compliment, cu e e ta un pregunta. compliment, Ryan. Aha. Pero e e cos ta cu ami ta, bo no mester drenta den tanto splicacion, pasobra tur hende cu ke practica futbol mester clasifica. Un ta abo ta dicta esey, ta e organisacion madre. Masha aña tine, awor aki el a yega via di Concacaf y awor aki el a yega Boneiru. Ya, nos ta tin presidente di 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 futbol den pasado ku tambe ta tin e reglanan aki nunka in praktik'é. Te ku el a muri bai. Dus e punto ta, por fin Boneiru ta yegando den mundu moderno, laga nos realisá ku e regla di futbol ta ku bo tin ku ta un profeshonal. Ok, danki Hansje. Sí, mi ta kere esei ta full rason Renny. Ya, mi ta kere tambe e pregunta ta bin di bo banda, mi ta hasi e oportunidat pa splika, pero full rason. Ami tambe for di for di dia ku mi a bira instructor, tur aña di nobo mi mester bai les, si no mi no por sigui den mi posishon. Ryan, bo mester ripará kon interesante e cosa ke bira. Oyentenan tur keda pendiente pasobra Nos lo bai sigui mas ke programanan aki kaminda nos lo bai trese mas informashon en to hasi el mas kayente tambe. Pa awe ta esaki ta tur, nos ta pasa mesora pa e kasnan komersial. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Autoparts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwast, nan tin blòk kwast, nan tin kwashi un duim, duim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador Loteria Spavo Real ruman bo tin pensa di purba suerte we masha dia cruz ta bou mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad ke mesun smak ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. E pòmp stashon Rincon pa bo ta trankil, pòmp stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na pòmp stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp stashon Rincon pa bo ta super trankil, ta na pòmp stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skol na mela kasa ku webunan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Quiter pa tur heavy equipment na Quiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki Quiter, Quiter, Quiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na Quiter bo mester ta. Quiter ruman nan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas cu claro. No lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haya na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose, oh, masha hopi cos mes nan tin na Tung Fong Store. Seca Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid cu Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas cu claro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantoor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, chef en desta, yoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta menos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabrito na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Marca. Temporada di grip ta bini atrobe. Percura pa prome cu e tempo ey bo a pasa bo angua contra grip gratis cerca bo dokter di cas. Pa cierto grupo di riesgo, grip por ta peligroso. P'esey ta recomenda e angua contra grip pa hendenan riba 60 aña y hendenan cu un salud vulnerabel manera personanan cu diabetes y keho na pulmon y curason. Pasa e angua contra grip gratis den october of november, prome cu e temporada di grip cuminsa. Yama bo dokter di cas pa un cita. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Relashoná ku trabou urgente, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente djadumingu 24 di òktober di mitar di nuebe te dos or di trai mèrdia. Relashoná ku e trabou aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na Kaya Neerlandia, Kaya Tribon, parti di Kaya Carlos Nicolaas, parti di Kaya Jean BFVT, Kaya Fedalma, Makambaplein, Kaya Balaú, parti di Kaminda Djabou Sùit, Kaya Ruth i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá denter di e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaico na diferente size y coló den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca Europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente coló pa yena nachi y pego Europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e containernan di sushi na nos beachnan. Pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Container bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda. Container hel pa glas i container blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne 23, 23 no? 22, 23, 22 di october, faltando nuebe dia pa nos yama luna dies tambe ayo y yama e calor ayo tambe, ojalá ayer awa cay tiki fresca pero naturalmente despues di awa siempre calor ta lanta. Awe ta djabierne, awe ta dia di turno liber, manera mi a bisa djaluna, awe specificamente mi ke manda un gradicimento, mas si ayer a caba personal cu mi reemplasantenan Hans Elvio Cecilia y Yona Chirino cu a reemplasa mi e temporada cu mi ta tey, e prome temporada ta nan tres y e di dos temporada ta e dosnan Hans Els y Elvio Cecilia cu a haci e trabou pa mi. Ora mi no tabata tei pa e programa aki por a kontinuá i asina duna abo e chèns di ekspresá. Naturalmente tin diferente opinion riba kon e programa bai. Mi no ta bai diskutí esei ètòl awe, sigur ku nò. Kada hende tin nan mes estilo i naturalmente mañana Dios ke ku si mi no por sigui e programa ken sea ku bini esunnan nobo lo e pueblo lo mester bai kustumbrá ku nan. Loke sí mi ta apresiá ku nan por a tene e programa den aire pa asina abo. Despues 18 aña largo manera nos ta bin ta hacié por a intercambia cu otro cu nos cu invitadonan duna bo opinion diferencia di opinion y asina democracia por funciona basa riba e pilar mas importante cu ta libertad di expresion. E ta bini? E ta yega? Si, ok. Bon, tin diferente tema awe cu nos por papia. Nos tin expresion di nos minister aya cu a manda nos bay baña menos y usa menos coriente, usa led lamp. Ta tres cos el a bisa, cumpra led lamp, Baña menos. Usa airco menos. Usa airco menos. Nos tin e discusion cu awe tardi tin un aki rato of el a cuminsa caba referendum di trahadornan aya na Sociale Zaken caminda trahadornan di Selibon 73 en total ta bay dicidi cua ta e dos sindicatonan cua dje dos sindicato. No na Sociale Zaken e referendum ta. Ah, ta di Selibon. Ta di Selibon si. Nan ta bay di escoge entre AFBW of APFO pa continua cu nan representacion. Arthur Sealy mes tambe a manda mi den siman cu pasa algo cu el a constata cu el a yama cu Boneiru tog tin bastante malcontento den dje den e sentido el a yama hasta segun mi explosivo caminda cu tin un hende nan ta reclama cu nan ta perdiendo nan identidad, nan ta reclama cu ta nan cultura ta wordo trapa, cu no tin trabou pa nos mes hendenan of trabounan funcionnan halto, enfin un discusion bastante si bo ke yam'e emocional y nos tabata tin e idea pa trece un politico aki den nos studio awe pa wak con e ta mira henter e asunto aki, pero lamentablemente e politico cu nos a acerca no por. Mi no ta bay menta su nomber pasobra e tabata simplemente e no por ta un nos a yega riba dje pisa tambe, pues si un tiki mucho pura cu e no por a prepara su mes, pero lo ta interesante kisas di tende di bosnan, pueblo, con bosnan ta mira. Laña bisa kico Arthur a analisa. E ta bisa cu loke hendenan ta experiencia Ta ku nos ta perdiendo nos kultura, strañeronan ta yena nos isla i papiamentu ta na peligro. Tin miedu ku nos ta pèrdè nos identidat, ke signifiká ku tin un krísis di identidat. Anto ki ròl papiamentu tin ku sigui hunga? E ta splika ku e ta mira ku poko poko kosnan ku ta sali for di ofisina di turismo ta na ingles. Tin loke ta yama eksklusividat. Hopi grupo, grupo, grupo den nos komunidat no tin un maneho di integrá tur grupo ku bin biba akinan, loke nan ta yama inklusividat. I loke ta e ta mira komo un dje kosnan di mas ferfelu, ku tin un tendensia pa no laga pueblo mira e diferensia entre gañamentu i papia bèrdat. Anto esei aki ratu si e yega, si e kore yega, lo e ta kore na kaminda nos lo. Ok, e ta yega nos lo por diskutí un ke otro kisos e ta sigui e kòmbersashon. Nos por habri nos telefòn fecha awor aki. Ai ta abrí kaba? Pa nos por diskutí ku otro, ku ora no tuma tur tempu pondra bo punto riba mesa, nos ta sigui kòmbersá kuné. Nos ta bai ke kos di bayamentu. Nos tur ta konsiente ku awa ta karu. Koriente ta karu, anto ta signifiká ku nos tur, di riku, pober, lo mester hasi uso di e awa i koriente na un manera mas responsabel posibel sin dispidí. Esei mi ta kere ku tur hende ku dos plaka sintí ta komprondé esei. Pasobra si bo laga bo pipi awa awa kore bo ta paga un resibu altísimo. Si bo laga bo lusnan sendé henter ora bo ta paga un resibu altísimo. Ta un echo asta ku koriente a subi pa e para segun mi te na 29 sèn pa kilowatt ur. Ku otro palabra, nos na Boneiru, komunidat boneriano, mester hasi uso di awa i koriente, yam'é den un palabra energia, na un manera responsabel. Pero ku esei ta nifiká ku nos mester baña ménos, mi no sa ku ta esei ta e solushon. Pasobra mi no sa ku bañamentu ta gastament di awa. Nos kultura, nos sirkunstansianan di bida ta pone ku nos ta baña por lo ménos dos, un bia pa dia. I tin hende, un gran mayoria, ta baña dos bia pa dia. Mi ke pa tur hende komprondé, si bo pasa riba kaya awor aki, nos mira nos kompañenan ku ta traha na e kompania di drecha kaya, ku ta traha den un igra di solo, ku ta traha, ku ta soda, ku enfin, ku nan e nan kuer i kurpa tin ku wanta solo henter dia. Mi ta kere ku ta lo bo sinti, nan lo sinti nan un bòftá den nan kara, bo bisa nan tende, bai drumi asina. No baña, no no freska bo kurpa. No, mi ta kere ku e ekspreshonnan di e minister ta demostrá ku e no konosé e kultura aki banda. Awor, na Hulanda e ta friu, kisas e nan ta baña meinta lat. Anto nan no ta soda, pues nan ta keda nan ta keda un dia of nan ta baña un bia pa dia so. Pero otro manda na Hulanda awa ta barata. Tambe nos mester corda esey. Pues mi ta kere ke henter e expresion di e minister no tabata un expresion bon pensa. Pa colmo el a laga su mes wordo guia door di un investigacion riba internet ke men ku ta tur hende el a haña. Tin hende a bisa mi dikon e ta manda bisa e hulandesnan ku ta biba aki. Ku tin nan pool yená ku awa, ku esei sí ta gasta hopi awa. Stòp di traha pool den kurá. Pues, el a lanta diferente diskushon riba su ekspreshon. Oyente bo ta na liña. Nochi, un bon tardi pueblo di Boneiru, bon tardi Hans Els. Nochi, mi tin dos ponensia. Basá riba e asuntu di minister ku a ekspresá su mes estima aki, ami ta kere nos tin ku kue e diskushon i no solamente Wak e paso a la expres'é òf paso e ta di opinion. Ami ta haña ku ta un bon momento ku nos kue e tema di web, e tema di 32 mion ku falta pa invertí den nos ret di produkshon. Ami ta kere komo un kontesta, komo un punto di lansa, nos mester kue e e opinion aki y draai na nos favor. Correcto. Y splica cu nos tin un necesidad cu ya web a presenta ya casi dos aña atras, a constata, a la traha un rapport, a la ser trece den dialogo central, a la ser trece na for di nos gobierno pa cu Hulanda, a trece tambe ora na nivel central y Hulanda a laga bisa cu no tin cen pa presupuesta pa zero tarief lening. Dus mi ta kere ku nos tin ku kue e diskushon futil, innesesario aki hasié na nos fabor i presentá nos problema energétiko ku nos tin aki na Boneiru. Esei ta un ponensia. E otro ponensia tokante di ku nos tin ku praktiká nos liderazgo komo boneriano, mi ke introdusí pa ora Arthur ta bin mi introdusí un otro teoria. E teoria di kanselashon. Nos tin un kultura di kanselashon. Na momentu ku ami no ta di akuerdo ku bo nochi, bo ta gewoon ignorá mi, sera tur porta, sera tur komunikashon i e persona ei no ta isistí mas i e no tin valides ni relevansia mas den komunidat. Sea ku e tin rason òf e no tin rason. Esei tambe mi ta kere ku den último sinku añanan nos a bin ta desaroyá ku na e momentu ku bo bo laga nos bisa bo tin un opinion diferente òf bo ta wak e ehekushon di sierto kosnan diferente e un gremio chikitu ta gewoon eliminá bo for e pantaya. M'a komprendé. Esei ta mi dos ponensianan i un felis merdia. Danki Hans. E promé ponensia sigur sigur ta den e direkshon i mi tabata kana pa bai, kaminda ku m'a kuminsá bisa ku nos mester ta konsiente pa nos mes ku uso energétiko nos mester hasié responsabel pasobra simplemente nos ta un isla. Masha vervelend ook ito, mi ta mi ta pag'é. En sa ta kieta, nan mi ta mi tampoco mi por sa ta kieta, e ta zona cada bes, no ta no ta niun mensahe ta drenta nada, ta farfelá e ta farfelá. Sí, e promé ta nos como consumidó tin cu usa nos energia mas responsabel posibel. Nos ta un isla cu te na e momentonan aki a depende di produccion di energia tradicional, di compra di barí zeta, pa kombertí zeta di energia i nos tur sa ku preis di zeta no ta den nos man, e ta e ta dependé di esunnan ku ta produktornan di zeta, ta nan ta hunga kuné, subi, baha, kue, kik, trese skarsedat etsetera. Pues esei ta pone ku nos tin un responsabilidat. E di dos ta, esei ta loke Hans a trese dilanti ku mi ta bai di akuerdo kuné, ta ku tin basta tempu kaba ku nos aki a skohe pa energia duradero. El a sosodé den añanan 2010. Ata nos amigo Arturo a yega nèt bon ku nos tabata traha un un komunikado nèt riba e tema ei di di energia kaminda Ole Ground a bisa nos mester bai baña ménos e di laga nos bòltu e diskushon pa mir'é den otro forma. Si nos ta skohe pa bon tardi Arturo bon bini serka nos. Mi a splika ku e politiko mi menta su nòmber pasobra nos a overval e kisas den siman el a bisa ke no por bin. Nos si sa ta ken nos ta purba otro biaha di trese nan tòg. Nan lo no skapa nos bisa asina. No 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 tin skapatorio. No tin skapatorio. Si Hans a drenta wor tambe bisando nos usa e E di ekspreshon di Ole Grond, Bolte, bo ta ama kabe lesa bo komunikado, anto m'a splika ku e promé responsabilidat ta kuminsá si si ke konsumidó pa sa di usa su awa i koriente responsablemente. No laga pipi awa kore awa, kore pa loko, no laga lusnan sendé si no ta nesesario, pues e trae por kontribuí na baha su su gastunan di energia. I e di dos ta ku Nos tin basta tempu ku nos a skohe pa energia duradero. Nos tur sa bientu di mulina ku tin pará aya na Morotin, ku a duna resultado, segun mi nan ta nan ta kubri 30% awor aki, i a seka bini un rapòrt di web ku ke yega na 80% di energia duradero, ke konsekuensia ku e 29 sèn ke kilowatùr ta kore ta kosta awor ki lo bira 12 sèn. Pero. Ora sa boli bin. E oi pero grai ta bin pasobra nos mes no por produci tur e cen pa inverti y e rapport ta bisa cu dies cincuenta miyon cu mester pa haci e e e energia ey. Hulanda a pidi Hulanda pa subsidia of ta yuda financia Pa subsidia 32 miyon. Si, pasobra Hulanda Hulanda ke inverti. Y esey ta bira algo comercial y cu ta e ta bira algo comercial cu ta wens di ganashi. Pero si bo pidi subsidio ta un otro capitulo si. Si, p'esei mi sa te ainda Hulanda su ministerio di EZK no a contesta. Nos tin oyente alia cu kier riba e tema aki? Oyente, papia awo. Ah, nochi bon tardi. Bon tardi. Escucha anto bon tardi. Ah, nochi ta lo siguiente, bo mesa, mi ta riba mi stof di come keda, mi ta masha contento mes. Sí, mi kaya. Mi ta masha contento mira movision den tur kaya, den tur bario, ku gobierno kuminsa move, bone? Pero awo e tera kora ketu bai ta keda afó. Anto kaya Imbira tambe mi ta mira un movision den dje. Awo ta kiko pasa ku tera kora no ta haña atenshon? Nochi esei mi ke tende. Ma como digo, no bo tende di mi sí, pero mi ta mi ta spera ku nos por trese sea ta diputado of director di di Obras Público, na mi mesina di DOW, drop RNO, pa duna splikashon ki ta e plannan di asfaltamento di kaminda, kon nan ta repartí e bario. Nos sa ku Rincon hay un kaya, nos sa ku na Antriol awor ki nan tin kaya Neerlandia ta asfaltando, kon yama e kaya na biblioteka? Mi sa kon yama. Kaya Gramel. Gramel. Nan ta disfrutando, nos a mira nan ta drechando na jachthaven ku ku bricks, ku baksteen, pero esei ta isa, nan ta isa e kaya. Mi sa mas otro kami, ah, nan tin esun tambe kaya Hermandad. Tras di polisie, warda di polisie tambe nan ta drechando. Kiko ta e otro plannan, mi no sa, mi a tene e doktora extra grita den Eilandstraat ku e no ta mira Antriol tampoko, Bully nos amigo no ta mira tera kora. Lo tine Ambuana tambe lo falta, mi no sa. Nos mi ta puntra. Kaya pa bo, ti, esta Feliciano tambe ta grita kaya pa bo. Ami na kaya de la, cada rato. Pero Bully tin ku komprendé ku ta gobierno ta pa e causa general, no e causa Di kaya indira so. Sí, i awor aki tin mas di tres siman ku E kompania ku awe tin ku bai skohe un un sindikato ta buta baki shushi den Tera Kòrá. Pues laga nos sali for e punt di bista ku ta hasi Tera Kòrá limpi i despues ta hasi algu na kaya. Dus buli. Debe tin pasenshi. No pasenshi, tuma inisiativa, kuinsa benta yen kos den kliko kosnan ku no ta sirbi, kuinsa kap rama, kuinsa delse kos. Hasi algu ku bo bario i despues Gobierno mester yuda bo ku asfalt. Ok, hopi bon. Nos ta bini bek riba e e parti di awa. Pero Hulanda no ta move. No, Hulanda no ta move pasobra, wak, mi problema ta ku Hulanda ta inverti den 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 klimaat, ku ta kambio di klimaat, stikstof, ku tur e burunan ku ta hasi kos ei. E ta e ta hinka mas di miar. Den den no un miar of dos miar, pero boshi miar. Boshi miar, sigur, Anto sigur. kiko ta 35 mion pa pa nos energia na Boneiru? No, no. I si bo wak ku klima ta subi, manera mi a skibi den e e e komunikado, ku e ta subi pa aña un un sentimeter. Si. Awor si bini un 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 tropical storm, anto web no ta ei mas. Sí. Anto ki nos ta hasi? Nos no tin awa, nos no tin koriente. Korekto, si. I mi a komprendé di meneer Flanegin ku ta bini ei banda, ta bini un haf di Sí, container. container, sí, den Anto, planifikashon. anto unda bo ta bai buta web? Ja. Dus e esei no mi ta kere ke. Bon, produkshon di koriente di web a bai feato kaba. Sí, sí. E tema. Sí, pero koriente ta problema. Produkshon di awa ta einan ainda. Koriente ta problema. Pero awa ta e problema. Sí. Wende no por biba sin awa. Sí, ta berdad. Sin koriente, sí. Sí, eu nos mester wak kiko. I di dos, e minister a skibi bo moet korter douche. En bisa bo moet minder douche. Want Korter ku minder tin un diferensia. I mi ta kere. No stenchi ta largu? No, bo sa e kosnan ki ta normal ku si un un hende di nos bisa kiko nos mester hasi ku ku ta e biba den un lugá nèchi bunita ku tur kos ta reglá anto e ta bin bisa nos kon nos mester hasi. Pero nos kompania di di utilidat tin aña den afó ta bisa ki nos mester hasi nochi. Hopi nan bini ku medida pa bo gasta ménos awa, pa awa di tualèt, kon bo mester gasta ménos awa, tin inverter pa te pa pa bo ergo, bo por buta strips na bo frishidèl, bo por hasi kiko, pero nos ta wòri tòg, nos ta wòri. Esei ta mi dilema ku ku nos i p'esei mi ta kere nos mester wak e kos na bon i i bisa gezag bisa minister tende shon. Boso ta invertí miar den boso kos, nos tambe mester sèn. 35 mion ta kuantu sèn? Sí. E ta, e ta peanuts pa Peanuts, sí. I bo ta haña tambe ku kiko ta, kiko ta esensial, Norwin, ku nos no tin un denktank na Bonaire. Esei tambe mi a bisa. Mas bueno, a skibí así. I m'a papia ku señor Gisges wei mainta ke ta pará totalmente A favor. di akuerdo, sí. I ku E punto esencial ta cu hendenan ki no ta hendenan mará na un partido politico. Nan no ta afiliá na ningun pensamento ideologico. Nan tin nan conocemento y nan ta hendenan cu por yuda. Y nan tin nan red social of nan red internacional. Nan netwerk, si. Si, nan tin nan netwerk. Si. No Awor di, riba esey, no di, no di stranhero, pero di boneriano Boneriano tambe, si, si, cu ta biba afó. Cu ta biba na Hulanda, cu sa tur e cosnan ey. Si. Pero ora den bo mes kos ta bo a usa e palabra i den e stuk ku bo a analisá bo a usa e palabra eksklusividat, Hans a kaba di usa ora e palabra kanselashon. Parse ku segun Hans tin un tendensia na Boneiru si mi no ta di akuerdo ku bo, ku bo tin rason òf no, mi ta laga un banda, mi ta ekskluí bo, mi ta sera porta pa bo, mi ke tende bo, mi ta sòru pa bo no papia mas, òf si bo no papia, si bo papia mes mi ta sòru pa bo kon yega korant. Bo bo tambe ta sinti e tendensia? Mi ta, mi no ta sinti e tendencia no, si pa mi ta di acuerdo cu bo, mi ta sinti cu nos no ke deliberá. Ta nos mes ta causa cu si mi bin papia den e, den bo programa, anto mi ta atacá bo intro y e director ta bisa tende, esaki no tin mester bin aki nan mas. Pasobra bo no ta honesto cu otro. Dus nos ta excluí nos mes. Un ta Hulanda ta excluí nos pasobra semper bai bo por combersa. Y nos a mir'é caba tempo cu señor Abraham defunto a bini den problema cu señora Bijleveld. Cu nan a haci dam cera kranchi. Cu nan a buta nos na rudia. Dus e e tempo ei a pasa nos a discuti riba e punto y nan a bisa no e cos aki no ta bai sosode mas. Pues nos no ta saca les for di den pasado. Nos no mester rebibá pasado, pero nos mester siña algu for di dje. Dus mi ta kere ku nos mester ta mas inklusivo, ku nos mester aportá mas tantu na otro, no ekskluí otro. Pasobra den nos komunidat tambe nos ta mira, mi ta na bo un Ma ehèmpel. te esei ta bisa ku ta den nos komunidat ta sosediendo. Sí, den nos komunidat ta E sosediendo. lider polítiko, kualeskera ke ta, si e no ta di akuerdo ku bo, ta manera komo si fuera bo a bira su enemigo, e ke skucha bo. Pero nan, pero hopi bia e ta basá riba Kon nos a hinka nos komunidat den otro. Wak, si bo bisa, por ehèmpel, nos ta haña Maurice de Kort ta bai bira hefe di e korte di korte komun. Di Antias. E Rubiano, mi chama di hòmber di Ruben. Si, awor ta sali poko religioso di APK, òf nan ta bisa ku no, e meneer aki no por, ku el ta, el a deklará abiertamente ku e ta homoseksual, ku nan ta hasi kos, bo ta ekskluí Bo un un di bo pilarnan di ekonomia. Sí. Of of di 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 derecho di di estado. Sí, sí. E e e kos no por. Sí. Pero Si mi ekskluí laga nos bisa enenan ku ta biba na Hato òf ku na Belnem, kuantu bia nos no ta bisa enenan ta biba bon, nan ta biba den kas grandi, nan tin tur kos, nan tin zwembad. Anto, e ora mi tin ku ta mester ta yalurs, pues mi ta kere ku den nos tin ankrá den nos A base di esclavitud cu nos mester tin rabia riba otro. E ta yega un hende yega escribi ta den nos hueso. Ta den nos hueso, den nos genen. Si, si, den nos hueso. Cu nos mester ta contra otro. Mester strobe otro, no laga e bay dilanti. Si. Y otro tambe, robes por e. Si su color no tin cu abri, e ta wak esun otro. Si, ke men e ta, e ta, ta, pero ta un cos cu nos mester kibra e barera ey. Anto nan mi tin un problema, of problema, e unico forsa pa kibr'e Ta bo educacion y enseñansa. Pero e problema ta cu e ta den nos man tampoco. Pero nos no por crea e boneriano nobo cu nos ke. A base di educacion. Si. Pasobra nos no ke. Por ehempel, si bo tin tur enenan como a bisa cu tin e den denktank, Kralendijk denktank groep, bo ta haña cu nos mester bini cu un punto pa cambia enseñansa. Pasobra kico ta pasa? Nos ta mira na Liceo a bini kon ta bisa e elektrisidat solar. Pero ta un kompania hulandes a hasié. I kiko pasa? E kompania bai fayit pasobra e kos kaba un tin nada, no por drecha nada. Un tin nada por drecha. No. Despues a bolbe bini otro kompania tin kos a daña si pero e elementonan nos mester buska for Italia. Pues, aki mi ta kere ku mester tin e hendenan ku por negoshá i nos tin nochi. Sigur, sigur. Nos tin. Definitivamente. I ku ta bisa Hulanda, no, e hendenan ku ta bin buta solar nos mester traha un plan grandi. Si. Mi ta kombersá ku un meneer ku ta bisa mi, wak, bo ta buta e e e panelnan ariba bo dak kas i bo por laga bo outo tambe. Bo auto di electricidad y anochi si anochi cu no tin coriente bo ta usa e coriente cu bo a buta riba den bo auto bo ta buta na bo cas. Ma comprendo. Bas bo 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 por haci hopi cos. Bo mester traha un red. Bo mester traha un red y nos tin e hendenan cu tin e conocimento na Boneiru. Y e carta pa mi bin bek e carta cu e minister scribi un ta dirigi pa nos nochi e ta dirigi pa gobierno. Anto gobierno scribi un carta cu nan ta bisa carta rabia cu no tin nada rabia den e carta ei. Gewoon a scribi un par di cos, un tiki historia, anto bisa di e inversion di e 35 miyon cu ta drumi den lachi. Pero no bo mester cuinsa kesey. Te bo mester cuinsa. Te bo mester cuinsa. Ami kier ami kier a bisa e minister ta su fal cu te awe di un gabinete. Oye di bo ta lia. Darwin, ta mi atrobe Hans Els. Mi ke hasi un korekshon den loke Arthur ta bisa, òf Arthur a komprondé. No, mi no ta bisa ku Hulanda ta kanselá nos. Mi ta bisa ku den nos komunidat aki na Boneiru tin e kultura di kanselashon. Dus no ku Hulanda. No, m'a bisa, m'a korigí pa bo ta. Sí, sí. M'a bisa, m'a bisa te bo ke men aki e ta. Ja, sí. No, pero bo ta mas skibié den bo kos di eksklusividat ei ku tin. Pero biniendo bèk riba e denktank, dikon bo ta kere Ki kiko ta esei? Si tambe ta nos kultura, nos tin miedu ku aparentemente pasobra e hòmber ta sa mas ku mi, lo e ta kita mi for mi puesto. No. Ami lo ta sinti mi honrá ku mi por papia den radio aki, papia ku ku Yopi, ku ku Flanegina siña mi papia. Ami mi ta tende, mi ta tende un lider sindikal ta rabia pasobra un un stofzuiger ta aparentemente un komunikado traha dor di un otro hende, pero ta kita e problema? Mi no mira e problema. Willem Alexander ku ta rei di Hulanda un por lesa troonrede ku no ta skibi p'e. Juist. Ta lesa ta lesa troonrede skibi p'e. Si, loke ku ta skibi p'e. Kita e problema? Awor bo skucha hende, anto e por pone bon riba papel, abo pone bon riba papel p'e, what's the problem? Si. Nos oyente, oyente bo ta lia. Nochi Arthur bon tardi. Mi kier a duna tog un comentario riba e cuenta solar na liceo pasobra ora cu nan tabata trahando liceo ami a puntra keuba di pone solar riba e dak y nos por usa e electricidad solar anto cu ta yuda baha gasto. Straño de pa ora cu nan a enuncia liceo. Prome e architecto a bisa mi cu no, no por. En en ta weta e ta factibel, en ta en ta kere e tin fondo p'e. Despues ora cu nan a inaugura mi a di weta solar. Anto mi di oh oh, toch e idea a sigui. E aña aki na maart mi a puntra nan pero. Mi a comprende di diferente fuente ke cosnan ki no ta funciona. Anto e e e meneer di school a bisa mi si. E esun responsabel pa e parti di tékniko ku no ta bin un pantaya despues na trump na malo ku mi a bisa hopi hende ku ta mi a inisiá e proyekto i mi kualke idea to pero parese ku e no ta funshoná anto e tabata den proyekto inisial un ta despues e solar nan a bini e tabata den proyekto ora a traha liceo anto ami komo persona den management di tempo i a bisa keubo di uso di solar i hopi dak di skol nos ta perde hopi energia. Awor awor ke awor ke es liceo no tin airco? Tin airco pero via web e e via web pero e e parti solar segun mi no ta wordo usa anto esei ta duele. Claro que ta duele. Tin e instalacionnan anto mi ta jammer so ta un inversion for di e proyecto inicial. Ma danki pa bo contribucion Serapio. Mi ta aprecia. Si, di nada, si. Mi ta aprecia. Pero den e mesun contexto mi a puntra Ben Oliano dikon den e proyecto Shen Casa ku ta bini no inclui pa hasi tur solar. Bo sa esei ta e problema. Mi ta kere ku e e e grupo di hende ku ta pensa ki dochi tin laga nos bisa pa bo spar koriente ku erka ku tur eseinan bo ta bo nos tur tin un telefon òf un smartphone òf kon nan ta yama e korota ei bo ta bo ta instal'é ora ku bo sali for e kas tur lus ta paga òf kua lus ta paga kua lus no ta paga ora bo yega kua lus ta sende i bo no tin mester usa hopi koriente. Pues Pero loke ku e minister ta trese dilanti ta un un problema pa nos gobernante. Tur kos a bira digital nochi. Sí. Bo por paga online, bo por bo por bai banko online, na belastingkantoor, na tur kaminda bo por bai online. Sí. Pero e e shon ku ta biba na Kunuke, e shon ku ta biba den den Antriole, kon e ta bai online? Ja. Dus mester tin gobierno mester bin ku un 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 plan pa inkorporá tur hende na Na Hulanda el a sosodé ku poko poko bo kita kasi 90% di tur hende ta online na Hulanda. Sí. I si bo kana ku sema komprendé bo ta un kriminal kaba, Sí, sí, nan ta sí, sí. balotá bo komo un kriminal. Pues mi ta kere ku No tin iniciativa di nos mandatarionan pa. Nos por ta sinta warda e koe bini pa nos. Sí, anto pa nos critica. E ta koe nos como sorpresa pasobra nos ta prepara pa e bini. Sí, anto nos ta nos ta bisa. Anto nos ta bai haci joke. Sí. Nos ta bisa makamba nan dole stinky of nan ta haci kiko. Sí, pero bo mester sinta pensa y bisa shonnan nos ta den un mundo cu ta cambiando. Ja. Anto e ehempel ku bo trese dilanti di enan ku ta traha den solo i no logi, bo no por traha despues di dos or mas. No por, ta un abuso mi amigo. E kos ta un abuso. Hopi abuso. Esei si ta katibu moderno. Si, i nos ta mira ku un ta pasa un dia ku nos no tin un temperatura di riba 33 grado. Si. Ku antes nos tabata 28, 29, 30. Korekto. Anto enan ku ta traha ku e asfalto ei. Ta un kos inkreibel, ta Inkreibel. inhumano. Inhumano, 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 sigur sigur inhumano. Pues mi ta kere ku nos mester kuinsa kuinsa drecha kaya diesdos or di anochi. Sí, mester por. Mester por. Awor o dia mas trese paña sí, pero nochi, pasobra mi ta sinti komo sindikato, sí, pero ora bo tin ku bisa trahadó ke tin ku kobra dark hours. Bo ta nada, esei bo por negoshá. Claro, bo ta negoshá toch. Sí. Bo ta bisa tene mi amigo, bo ta bo ta traha den fresco, pa colmo, bo tin henter meinta pa bo cosnan di cas, pa bo etcetera. Sí. Pero e hende no ke cambia. No ke cambia no, Ese no ke no ke cambia. cambia, no ke Pero nos nos por cambia nan si. Mester por cambia. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde na bo invitado y na pueblo Boneiru. La bai Ferdi. Locual cu Arthur a bisa, cu hende hende na traha den solo ei, mi den años, no haci bo mes dame sa, mi bin cu un un ponencia di tres punto Sí. pa conserva trahador y duna nan cierto derechonan, anto pa yuda economia dame. Bo comprende? Sí. Awor, kiko a pasa? Ku lokual ku Arthur a bisa ei, ami yega e bisa, mester bin un lei, sindikatonan ku gobièrnu ku e trias ei, mester bin ku un lei, pasobra na Hulanda fe 94 kòne na vigor ku nan a baha oranan di trabou, mi sa kuantu ora mi a traha awor aki. Ku e hende ku ta traha vooral den bou i komersionan, nan por traha 12 ora, bo ta traha di shete ora di mainta te un ora di mèrdia, Un plug, despues a subi un plug di kuater ocho tardi te dies ocho anochi ku ta seis ora, paso awor aki bo ta paga hende ocho ora normal. Pasobra si bo evaluá awor aki e produkshon ku bo ta haña vooral den bou ku e e tipo di trabounan ta kuater máksimo sinku ora di trabou bo ta haña di produkshon. Wèl no mester kuminsá na bai over, no mester mester modernisá. No mester bin ku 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 inovashon. Pasobra nos a keda anto hendenan mester bin un reglo di penshon nan pa nan e konsumí papia masha hopi bia no papia kon di pobresa minimum loon kiko ora minimum loon lo subi no prijsnan tambe a bole subi a bole keda tras pero ora ku bo tin un penshon ora ku bo yega na sierto edat ku bo ba ku penshon bo sa ku bo tin un un kos pa mantené riba dje kuantu hende ku tin mas ku tin edat di penshon mester traha un bij job pasobra esei penshon no ta yega. Ya. Anto kon hasi kombatí pobresa ku penshon no ta wòrdu indeksá tampoko? Sigur, sigur. Bo komprendé? Anto ora ku bo tin un fondo di penshon ku tur hende ta traha den tur sektor na Boneiru ki den un fondo di penshon, anto gobièrnu tin un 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 backup ku nan por hasi fiansa, ku nan por drecha hopi kos. Bo ta gobièrnu mester traha un terminal di airport nan tin sen. Nan mester traha un haf di container nan tin sen. Ke mende no keda lòbi seka Hulanda, lòbi seka Hulanda. No ta buska moda pa nos mes por krea un fondo pa no por hasi kon ei. Hasta PCN a hinka fondo den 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 EZR pa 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 nan por por hasi cosa anto e nan haña dividend bek. Ora bo tin un fondo di penshon ku bo invertí, e penshonado por haña dividend bek kaminda ku bo ta kompens'é ku su ku su penshon tambe ta subi. Pero no keda ku minimum loon, minimum loon, minimum loon anto tur hende ora nan kaba traha nan bai muri numa pasobra traha cuarenta aña bo gomania ora ku bo stop bo no tin nada bo ta bai kobra AOV anto muri numa pasobra bo entrada ku bo ta tin e nivel entrada ku bo ta tin bo no por yega einan ke nan tur kos a basha abou den ora e koi no politikonan mester kuminsa na analisa e kosnan. huntu ku sindikalista, huntu ku komersionan pa nan por drecha e kos ei. I den komersio tambe nan por traha diesdos ora, pasobra e negoshi a habri ocho ora mainta sera ocho ora djanochi. Kada grup a traha seis ora, non stop. Danki. Hopi bon. Bon pensamentu. Sí, un bon pensamentu, wanneer ami. Esun di penshun tambe. Nos ta bringando pa bini ku penshun general, pero atrobe Ta parse ku tur kos bo tin ku hinka ku lei. Sí, esei ta un problema. Esei ta un problema di lei, bo mester tin inisiativa. No, no, loke ke men ta, ta parse ku nos no por, nos no por realisá e bondat dje kos, ku nos mester bai obligá hende pa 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 bai spar e biahe. Obligá e doño di trabou pa bai draag bij. Siendo ku si, manera Fermin ta bisa, si bo sa ku aki kuarenta aña bo no tin nada, Ba drenta den un penshon. Sí, pero bo ta haña ku e tramen di lei ei mester bini tambe por di pafó di nos pa influensiá pa traha lei. Ya. Pero bo mester tin e inisiativa tambe pa nan kana pareu pareu. Sigur. Awor, ami a por diskutí ku Clark por Boneiru tin e posibilidat komo ke ta openbaar lichaam traha su mes ordenansa di un penshon general. Sí. Kon tal ke ta bai kontra lei grandi. No, natural. Oyente bo ta lia. Nochi. Dal bai. Arthur, un bontad. Bontad. Tende, for di ora, comprende mi bon, for di ora cu nos a bai un lazo directo cu Hulanda, corda bon, tabata tin un union di nuebe Representante di Boneiru. Anto, kora bon, abo ta un edukador, Arthur tambe ta un edukador. Pero e nuebe parlamentonan ei nan no ta uní ku otro. Kòrda for di dies dies te awor aki ta desunion so tin. E si tin un forsa maligno ku ta pa tumando lugá na Boneiru. Mi ke tende di bosonan dos, kiko nos por hasi pa kita e forsa mal ei? Mi ke tende un kontesta di bosonan dos, pasobra e pueblo ta sucha boso. Masha danki. Nos bisa ku identifiká e forsa malu si. Sí. Sa ta kua e ta. Bon, e ta bisa ku tin union. Sí. E desunion ku tin. Bon, mi, mi, mi ta sali for di e punto di bista ku no ta un, un desunion tin, pero mi ta kere ku kada hende ke ta esun mas mihó. Esun ku ti, ku ke ta un, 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 un karakteristika ku hende ke ta esun mion, esun mas ku a trese algu, esun ku sa mion. Esei nos ta mira diariamente den reunion di Konseho Insular. Mi bon amigu Clark ta pretendé ku te sa tur kos. E kos ei ta trese frikshon, e kos ei ta trese jalusí i bo no ta yega na e na e komprendimentu ku mester tin. Pasobra ta bini serka ku bo mester formulá un meta. Si mi ke bini den e programa aki, nochi ta evita mi Arthur, bo mi tin ku buta un meta ki mi ta papia. Sí, korekto. Mi bo yega bisa nochi ban papia kiko ku ta, no. Dus mi ta kere ku mester konhuntamente formula un meta, laga e diferencianan bini huntu, pero tambe e puntonan ku nos tur ta di akuerdo kuné. Pasobra no por eksistí ku si tin shen punto nos tur ta diferensiá di punto. Mester tin dos punto ku nos Minimal. Sí, sí, no por di papia, sí. Sí. Anto esei no tin. Esei no tin. E punto pregunta ta ken ta tuma e liderato di esei? E liderato ei mester sali for di for di gezaghebber. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, Evo Zaragoza, Arthur bon tardi. Tende, mi ta kuminsá ku Arthur no mi ta kaba ku otro asuntu. Arthur ta historiador, no? Awo, mi ke pa Arthur duna mi di berdadero si su kurason e lokual ku ta tumando lugá ku e koalishon ku tin na Boneiru aktualmente. Si e tin ku duna nan un puntuashon. No? Kiko No, ta p'esei mes, pero eh, mi ke men di paso e ta historiador, e ta e ta investigá tur kos, e e ta komprondé, e sa di kos. Awor mi ta tende e ta bisa Clark kier sa ku Clark sa tur kos mihó ku tur hende, pero Clark ta bin sikiera dokumentá. Ora Clark papia, Clark ta papia a base di lei. Anto esnan ku ta sinta einan nan tin hende ku no ta resa ni stukken, bo ta tende nan ta voor, voor, voor òf kontra, kontra, kontra. Bo komprendé? Awor ta esei mi ke pa duna nan un punto. Esei ta un. Mi ke bin riba ayera. Ta tin un meneer den bo programa over di Selibon. E meneer ei ta ta e ta scucha, mi ta spera que ta scucha mi tambe, pasobra nan tin eleccion cu cos, pero mi ta spera que ta scucha. E ta bin sinta na chinesa que mi conta mi yen cos di Selibon. E ke pa mi bay papia over di Selibon pe na radio cu kico cu con, mi ta kende no, mi no bay papia co cu mi no tin prueba cu mi sa. Awo ayera ora cu mi ta yama puntre. Ku e sa ta dikon nan ta yama Selibon Sex Club, e dien sa, pero e ta ke bin konta ami si kon na chines. Anto ta p'esei mi di awe la mi bisa, laga nos ser un pueblo humilde, manera e himno ta bisa, bo ke bini bin buska kopa hinka ami den bariki hende, anto ora ku abo tin ku basha bou, anto e ora e ta bula pipa. Pasa un felis tardi. E punto ei mi ta spera ke meneer a tende, anto esun di Arthur. Mi ke tende Arturo wo. Te grato. Bon, wak, dunamento di punto ta bai ku mi no a duna ningun tarea pa nan hasi pa mi duna nan un punto. Pero si mi skucha kon e reunionnan ta bai, mi ta kere ku lo tabata lo tabata di yalusí òf ku lo mi no ta objetivo, pero mi ta kere ku skuchando e reunionnan i ku e diskushonnan ku Mirando nos cultura, ami lo duna pa e reunionnan aki un shete. Shete? Si, un shete. Mi ta kere. No onvoldoende? No, no, no por hay onvoldoende nochi. Mi no sa. Mi no ta bai scoge un hende anto bisa na final no abo no sirbi. Ma como digo? Dus no, no ta bon. Mi ta kere cu den reunionnan ta tuma lugar puntonan Y señor Zaragoza. Zaragoza ta bisa cu tin hende cu no ta lesa stukken. Mi no sa, mesco cu e no sa ki ta pasa na Selibon, mi no sa cu e no ta lesa stukken. Mi ta kere si cu tin un un falta di di cu nos ta den un dualismo of cu nos ta keda Monismo. monismo. Cu nos ta keda pa defende gobierno. Pero e discusion, bo ta haña ke ta bay di suficiente di contenido? Sigur si no, si mi ta haña ke ta bay a base di contenido. Y mi ta kere tambe cu nos ta ta caribense, latino, cu tin biaha ta bay heftig. E ta bira heftig, Si, e ta bira cayente. E ta bira cayente. Bo mes sa desay na nochi, cuanto biaha bo mes ta bira cayente. Hopi, hopi biaha. Oye, ta bota lia. Ah, nochi ta mi mes atrobe. Dal bai. Bo sa, mi ta bay yuda Arthur Shili, mi brother ei, no? Awor la mi splik'é. Si ta ami, ku nunka un ta meneer di skol ni nada, tin ku duna koalishon un punto, ami ta duna nan un vier. Anto mi ta duna Daisy Coffie ku oposishon un zeven en een half. Mi, bo komprendé? Anto esei ta ami su puntuashon, pasobra mi si un hasi investigashon, pero mi ta skucha, anto mi sa ku koalishon ta bai eens ku kon nan, dis pasobra nan ta den mayoria. Pero hopi bia nan ta na kontra di e pueblo di Boneiru. Pasa un felis tardi, un felis weekend, anto tur hende sintonisa Trai Noticia djaluna awor. Ora Eber mes t'ei. Ora Eber mes t'ei. Ah wel bon, ora mi mes t'ei. Ora, ora mi ta bai scucha, mi ta duna bo un cifra, Eber. Ora bo ta un punt. Bo ta un punt. Bo ta un punt. No, pero wak, tin, tin cos, mi ta scucha, laga nos bisa den reunionnan di, di comision. Bo ta haña cu ta bini un experto. Sí. E experto ta bini, ta papia, pero Ami ta haña ku e eksperto papia bon, pero e no tin ningun responsabilidat. Ja. Bo, e mester laga e Politico, deputado. sí, ku ta e bini. politico, E sí. politico tin ku bini. Sí. Anto e politico por de, por defende den esunnan di forma un opinion i tambe den bo ta mira kon nan ta forma e desishon of nan toma di desishon. Sí. Esei ta algo ku ta kana robes, pero esei no ta nifiká ku no tin bon diskushon Ku e tópiko ku ku ta na diskushon no ta Bon tratá. Juist. Bon komprendé. Bo ta bo ta komprendé? Sí. E resultado kisas no ta na nos na na nos benefisio, Sí. pero ami ta haña ku e reunionnan ta bai bon nochi. Pero mi ta kere bo tin rason pida ku e e e diferensia entre monismo i dualismo no ta bon kla, No. no pa nos aki for tampoko, no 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 nos mi ami mi konosé pero pa e pueblo en general. E asunto di cada bes schorsen di un pais. Sí, juist. E, e pueblo no comprende nada mas. Antes bo ta tende Ramoncito papia meia hora, Noche papia meia hora su tras. Na zundra otro, a yega na votacion, e ta vota mesco. Sí. Ta, ta Monismo ta vota, loke coalicion trece ta, ta na favor, loke oposicion trece, mayoria bia ta wordo bentafo. Sí, bo ta haña cu E, e, Na Hulanda todo tampoco, no? Na, na Hulanda todo. Wak, na Hulanda ku No. Achi Keuken te bisa e, e staatssecretaris praat onzin. Si. Aki na bintene nu ene bisa ku ku zeggen wat de koi loko Si. of wat de koi sin sinti. Si. No, tin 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 respect pa otro si y mi ta haña esei hopi bon. Y mi ta haña ku tin debate de vez en cuando. Correct, si. E de vez en cuando. Pasobra bo ta haña ku loke ku Edwin toma ka ser entrega un mocion, pero e mesun por defende. Ma como Oye, no ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Como vai Arthur? Bon, danki. Eh, forsa pa pérdida di broma homber no. Aha, descanso. Eh, eh, tene, nochi, mi tin ku bisa, ku ta riba breedbeeld mi tanto bu kabe asina grandi den pantaya. Riba ki ta breedbeeld? Breedbeeld, riba. Riba YouTube. Te beeld, te beeld, te beeld así kabe grandi. Nochi, tende, mi ke yuda Eber. Arthur, ami tambe ke duna punto. Schorsing. Den e schorsing, kada e schorsing nan nos haña dies punto. Pasangra haña dies punto. Schorsing. Ora cinco minuut e para para bira mei ora te cu hende nan ta mira mas. Anto na cual na na gobierno mi ta duna vier. Bo sa dicon bo tin duna nan vier? Pa nan sa cu nan haya vier, anto pa nan bay siña ley, pa nan busca stukken, pa nan bo sa pa nan duna nan e forsa pa stimula nan bisa cu nan ta haci cos laga nos bisa No manera debe ser. Anto dor cu bo manera scol anto despues bo bay na vijf, zes, keda upgrade na voldoende. Anto na mi Clark me duna negen. Ok. Ok. Pero tende nochi mi mi tin un pregunta pa bo cu Arthur tur dos. Um, poco dia pasa, e dia diesocho october, aki riba nan na Hulanda, diesocho miyon persona por a mira nos prizon na Boneiru. Mi ta mi a graba un pida mi ta mira hopi hende ta dele. Mi ta haña ku ora nan ta hasi algo asina aki ku mi no sa kon hasi por hañ'é na RTL 5 of tur cosa pa pueblo di Boneiru tambe mir'é. Ami ta haña ku laga nos bisa pakiko na Hulanda so por mir'é. Anto e e e kosnan ta eksklusivo. Nan no por duna la nos bisa un otro televishon na Boneiru lokal Claro tambe. ku nan por. Nos ta Tu kos por ta, nan duna mester ke. duna demostrashon ta kon e e prison ta. Pero no si tin un kos tambe, ora nan ta graba asina e prisoneronan a wòrdu bon informá di blur kara. Di di kiko eigenlijk te pasa den henter e e documentario ei? Mi ta spera, bisa. Mi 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 mira e documentario, mi tin ku bai busk'é. E documentario ora mi mir'é so tiene yam'é un prison di sinku strea. Nochi nos tur ta ta pekadó. Mi tambe por bai den un dia ora nan gobierno manda mi dilanti. Paso nan di mi ofende nan. Ora mi papia berdad ofende mi ofende nan. Pero no si un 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 prizon caminda poco mucha homber ta bisa ora nan sali nan tin bin bek nan tin laga nos bisa mi no sa cu reclasere no ta traha bon pero e mucha hombernan yong ta bisa nan ta bin bon nan paso nan tin cu rondea nan bida nan tin cu tira atraco. Sinta patras di trali ku un kortina na Hulanda a achter de deur einan achter de gordijn en trali, trali en gordijn. Anto mi ta haña kura ta asina shushi di yerba, un par di hòmber grandi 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 ku e poko chapi bo ta nan limpia e kura. Tin un moestuin esei a manera un un lugá manera orkan a pasa. Nos tin un prison kaminda ku ami lo bai pidi wibu ku mi por mira den e prison. Mi ta mira ku no tin un voetbalveld, aki na na Hulanda tin e. Mi ta mira tin un tennisbaan, aki na Hulanda tin e. Mi ta mira un basketbal. Ke men di poko mucha hòmber yong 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 tin hasi kos kruelnan, pero kada prison, prisonero no chi bo tin duna nan second chance. Mi no ta mira ku nan tin e oportunidat di siña pa sali laga nos bisa pa e e lokual ku nan siña ei den nan sali un otro hende fo'i den prison. Anto mi ta haña e hopi jammer. Ok. Nos ta bay wak, mi ta bay wak e documentario, kisas nos bay traha un programa purba, nos por traha un programa ya den nos mes tambe, nos ta e purba. Si wak ku por. Pero nochi mi ta pomo di grab'é pa motibu ku ora bo bay pa, mi ta grab'é na pida pida, ora ku bo bay purba na grab'é, bo no por grab'é fácil nochi paso kisas ta bo si, no, mi no ta balota, o manera skol bo ta. No, mi ta wak, si nan, si nan ta permití nos, si nan tin regla nos ta bay hasié, no tin problema. Sí, anto e rei wak e, anto e rei pa boso traha un programa riba dje. Danki Betty. Danki. Feliz weekend. Feliz weekend. Feliz weekend pa boso tambe. Un sunchi. Mua! Ja, danki Dushi. Brasia kabé grandi. Pero. Sí. Ja, mi a wak un pida. Bo a wak un pida, sí. Sí, i bon, mi ta kere ku na Boneiru e lo e lo ta algo ku tur hende ta haña un bista, pero mi no ta di akuerdo ku tin hopi hende ta bai bia mas, nan ta ripití pa bai den prizon. Mi ta kere si nos wak e sifranan tòg e parti ta bahando ku E residivista? Si. E residivista. Si. Una bes ku nan sali nan ta keda leu for di nan. Si. Mi ta kere ku tin e sifranan ei. I ora nos ta kombersá mas mihó tokante di e lugá ta shushi òf ku tin fasilidatnan, mi ta kere ku por trata riba dje kon kon por hasié. Ke men esei esei tambe ta ta sali na kla? Si. E fasilidat ta shushi. Si si tin yen yerba. Ma komo digo, e ta bon kuidá. E ta bon kuidá. Loke Bertie tres dilanti ta bèrdat. Si. Oyente bo tin ultimo yamada. Yama, dal bai. Dal bai. Hallo. Ayo, papia bo. Tende, uh, tende, uh, nochi, tende. Uh, awor you know, ora bon ta tres educador ta yama. No cu mi ta tuma parti pa Serapio Kok. Ami ke puntra wor. E solar ku nan a pone riba daki, mi ke mi ke tende di bosonan dos kuantu sen e tabata kosta. I bo ta puntra mi kos ku mi bo sabi, mi tin bai awor ku mi ba tende mi ta bai buska informashon, mi no sa. Awor tende, awor segun ami ku e tempe Serapio Kok tabata direkteur, anto e ta konfirmá ku nan. No, e ta direkteur, e tabata den management team, e tabata direkteur. Wel oké to, pero wel oké, pero e sa ku nan hasi un invershon di tantu mil dòler. Ja. Awor pa e kos ei ta pará por nada i siendo ku e mester ta bon. Ja. Awor mi ta puntra e tempu nan a gast'é. Mi ke tende di bosnan dos pakiko nan a gast'é. Ja. Masha danki. Bon, nan a gast'é pa buta un. Buta e solar. Pero e e punto no ta kuantu sèn la kosta, ta bai pa mantenshon i ta bai pa e siguridat ku web lo por haña koriente tambe i tambe ku e kos lo tabata duradero i ku lo a usa e e koriente ei na un manera hopi efisiente. Ja. Pero a bini ku e kompania a bai fayit i ku bo a keda sintá. dak e Ke e kos a dañá. Si. Wak, e tipo di kos, ora e informashonnan yega, nos aki por tresé dilanti, kisas si mi ta mi tabata profeshonal den periodismo, bo por hasi hasta un un periodismo investigativo, wak kuantu el a kosta, kuantu etsetera. Pero tambe ta trabou di politikonan. Si. Politiconan ta sent, e sent solar ta sent di belasting. Sea cu el a bay direct for di Cadi Bonaire of el a bay Hulanda bin bek, ta sent di belasting. Ta politiconan trabou. Si, e ta, e ta, e ta, con ta bisa, e no ta beneficioso pa Boneiru. No. Pasobra na un dado momento bo por a yuda bo, bo compania di utilidad pa haña coriente. Correcto. Y tambe mi ta kere cu señor Jopi Geske semper a bisa cu mester decentralisa. Correcto. Pa bo no haña bo cu problema. Pa bo no haña bo cu problema. Pero e pidi e pidi den tek yo pe pidi mi casualmente no papia cu nebe e pidi den tek ta un punto cu bo por bay stimula si nos por bay stimula den futuro berdad y ojalá eigenlijk e ideanan aki gobierno ta un poco cue toch cue nan ta cue nada. Nan ta cue nada nan ta wak cu nan por cue voto si pero mi pero mi ta mi ta kere tambe cu ya e un di hendenan di kuma skibi nan nomber ei por sali bisa ok nos ta bai yama tur hende huntu i nan ta bin ku asina Bilderberg grupo a nase. Si, korekto. I asina na e grupo ku parta di defunto Miguel de Kòrsou koe metro ei nan tabata un grupo asina ku Oscar Castillo ku tur hende ei koe Ah si si mi nan ta tin nan despues a bai bira partido politico si pero nan tambe tabata watchdog di den tank si. Ta interesante i bonerianonan ta hopi sabí. Hopi clama riba Boneiru, pero si bo trece nan tur hunto, nos tin un forsa enorme riba e isla aki. Pero no cometi e fout di bisa Boneriano anochi. Dicon? Di tur hendenan cu ta na Boneiru. Bo Boneriano tur hende. Pasobra tur hende. Ami no bisa Boneriano. Ma sino cu bo bisa Alfredo Koolman, ah ta Arubano. No, no. Bo a comprende. Tu ke men tur hende cu ta di Boneriano ta bisa abo di Barbados? Si. Ami ta bisa ami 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 ta pensionado. Ami ta un trahador di misionario. Den misionario. Shona, Esei tabata Arthur Sealy, nos a kombersá un ratu, nos no logra loke nos tabata deseá, pa tin un polítiko pa nos a kombersá e situashon na Boneiru. Nos a sigui hasi nos intento. Te pasa un felis wikènt, te djaluna, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.